tātou te whawhia I le pui nana mea lofa I loutou ta mā. Mōru tātou wainga. E ui lava I le whaingo whi. E tātou te whamoe moe I le tua mono na mafu I whanga. Tātou te maua ai le lo te. O le au ka. Tau mea le tālo. E ali ero mātou o tua. O le nā lofa I a mātou. O le o whamofo I lo mātou wolore le sipo. O mātou saoni le toi saoninga. O lo o kong. O mātou tālo lava le atua. O wina mailo o hanga. Wha maise me wha mātou whanaina o mātou. Le whai ngō fie. O I tu aso penei. O mai ale lo tele. Mai sfuelo o ona. Le o le atu lai mo se wha mātou. Ia gai lo o ngā. Mātou mole wāga watu e lalawa ia Jesu o le lima I whaono. Amen. Mea te no whai, o le atua o le whaavavau lea, o iau lalo fōi a ao le whaavavau, a muia e whanua noa, a wā e wha mawhanawhanaina I lātou. O au nei le toi tū ma le ola, o le whātua tua mai I a te au, e ui lava I naoti, a e ola lava ia. O tangata o la uma o e whātua tua mai I a te au, e le o ti lava e o I le whaavavau, a ua le atua tu vale o tau loto, I o tau whātua tua I le atua, I a whātua tua mai fo I a te au. E tele mena no whai le maota o lo tamā, e le mawhaia e reoti, po le ola, po angelu, po alii, po e manolosi, po mea I nei o na po mea atali, po le mawalunga, po le loloto, po se tasi mea na whaia, e le mawhaia ia mea, po na whātea se ina mai tātou, I le alofa o le atua, o lo ia ke riso Jesu, lo tātou wari. A wai le aiso tātou e ola mo ia lava, e le oti fo se tasi mo ia lava. A wā a whai tātou te ola mo le li. Pe a whai e oti mo le li. O le nei, pe ola, pe oti tātou. O tangata lava o le li I tātou. A wāre mea lava lea ua mani wai ke riso, ma ua toe tū mai ai, ma ua soifua ai. Ina ia whaia o ia maari, I e oti a toa mai ola. Ia whāptaia le atua, e tamaro tātou ari o Jesu ke riso. O le na whanau whawina I tātou, o na rona alofa tele. Ina iai u le wha moe moe ua ola. I le toi tu mai o Jesu ke riso na ie uoti. Iai u le tofi le pana. E le ai se mea, e le anga o iai. O nganga o iami o tonu, ua I le ao le atua lea. E le toi o fo ia te ngā tau se mea tina. O pei la tau e ua oti manatu e valea. Malo la tau wha mawai e pei o so la tau malaya. A toa malo la tau malanga I se atu. E pei o lo la tau wha amutia. Ai petai, wa iai la tau, lo la tau malaya.
Sunga i le taitai o le sauninga, lau sunga te mawhatonu, a pia fwoi paia lau whainga ruenga, ma le nei sauninga mamani. O lea ua tu ai taunuu sao tātu tamai na whionga ia Fuimaono, na Gaulua Iona. Mo ona toe sauninga, whaatai. Whaatai. Ke lalai lalo le whapoi tonu. Te mine o lo whaanga, o yeini whaiteu, ala watu le tātou pese rima si kumatasi, mo le usuina, au tue na mai whaiteu, ma ni lo whaanga, lisi whai o tue mai, le pōna pō, ia, le te olea manole nei. Wala watu ni se olo tu mai fafolo mo peava no tonu manu nei mo le sauninga. O le atatu tapo i atu i le atua. O whai atu foi o ia, no sau le lava lava mai le manava olo tina. O le au foi atu iai wa le lava lava. Na foi na mai eleli. Wa ve se ina foi eleli. Ia wha manu ina le suafa o leli. Se o tatu tano. E pese malangi fetali e pea le lalolangi, fa tua i lo walofa. Malo mano malo i le oti, ma le tunga mau. O le foi i le nei tae ao le li e,
A o mātou sauni i le tāpua inga i la ua fio. Ua te talo se ia fio i folo wanganga. Ma e tautoa lua ia i mātou. Ina ia moni pea au saunanga. E ui ina oti. A e ola lava ia. E ui ina whama vai ia. A o loo soi fua mai. Ianga ma mionga. A o loo walofa nei longa ai. O te talo a nganga pa iai. Whamanatu mai le tāua o le nei aso. Ma le whamoe moe fau i le toi tū. Ua uma ona e maloina. A fio mai lava a nganga pa iai. E ala ia Yesu le li whaola la mātou te tāno. Amen. Le tātou tāpuai i le tua, i le pese, se lau whās furuma le whās i le sila i le pol kalama, o lo o luatu e me pese mo le sauninga, ia mo le veinga o le tua. Wasona oli oli nei, lola saya Yesu. Oia fauna ya te akola, le pese fu, pese aleluia.
o le whaitauina o le tūspaia, o purefilia, mo i eis whamawhanwhananga mo i tātou o le nei aso. Tūsira apostolo i le kalesia i Roma, non mtau poe valu, whaitauina le whaiupo e tolus fulfitu, e o atu i le tolus fulumu le iwa. Whaafonga e whionga pa ia alu tātou o tua. O tātou manu ma lo a iai i nei mea umalawa, ona o ia, wa alu whamai i ate i tātou. Wa o mauti noa, i le mwhai le oti, po le ola, po angelu, po oli, po e malolosi, po mea i nei ona po, po mea atali, po le mawalunga, po le loloto, po se tasi mea na whaia e le mwhaia ia mea, o na whatea e se ina mai i tātou, i le alofa o le atua, o lo ia ke riso i Jesu lo tātou ori. I lo nuta apu e sifuruma le whawhai upu e lima o i le iwa. O le manatu o le tasi, e sile le tasi aso i le tasi aso. O le manatu o le isi, o tutusa aso o malawa. Ia taito tasi ma mauti noa lo na lava manatu. O le ana i le aso, e ana o ia iai ona o le ali. O le ai e ai o ia ona o le ali. Wa o fetalai, o whawhetai i le atua. O le ai foi, e le ai o ia ona o le ali. O ia whawhetai foi i le atua. Wa e le aiso tātou e ola mo ia lava. E le oti foi se tasi mo ia lava. Wa a whai tātou te ola. Tātou te ola mo le ali. Pea whai e oti mo le ali. O le nei pe ola pe oti i tātou. O tangata lava o le ali i tātou. Wa o le mele na malimu ai ke riso. Mo o toi tū mai ai. Mo o soifu ai. Na i whaia o ia ma li i e woti. A toa mai e ona. Whamanu ia mai le atua. I lo tātou whalongolongo i la nā whiong. Ia te ia o lona vi inga. E whamavau. E whamavau lava. Le avanon nei. Tu e nātu mole mau. O le tausiari. O na lo iei le atali i ele i whaion tātou mafuta an po. Mo walo nā avanoa e mo mua i lon tina. E on sole maltina, whasolo mai lea o tātou a inga. Pei ona o tau inatu i le po ana po. O mō le mauana. E whea ngai ma tātou le nei aso. E le whamo e moe o le tu lai lua. O i o tātou le tunga mau. E le o le lua whakao kui i. O le lua o i o le tunga mau. E a lofa le atua. Maua loutou whamawhana whanaina. Ma lo tātou whamawhana whanaina. I le ngā luenga mō le mau le nei aso. Le avanoa, Paulo, ma le atali. Ja, whatalofa le nei tūlau tae au. I pa ia mal mamalu le au fia wa poto i le nei tae au. Ia sunga toi ina mal fatua. Ai tai nan foi. Sunga i whawhia ngainga mō lātou fatua. Mal pa ia mal mamalu wa au fia i le nei tūla. Ia o le atam whai atu se moni mau whatasi male atali. My God, my rock, in whom I take refuge, my shield
and the horn of my salvation, my stronghold, my refuge, my Saviour, you save me from violence. O lo o le ngangana Samoa, o upu ia o le tuspa ia. It was prepared by one of my eldest granddaughter. She couldn't make it over here today and yesterday, but you saw her on when video called last night. But before I say anything, my son would like to speak and say something about his dad. And this is the baby of the family because he was down helping the guys to prepare the food last night. So here, son. Jeez. Heard I missed a few eulogies last night. So, my name is Fuimaono Lonitona Osman Latū. Fuimaono, obviously after the late great Fuimaono Fuimaono Tanguilelangi. Like Mum said, unfortunately, couldn't be here last night because I was part of the chosen few to prepare preparations from last night. So apologies, but here I am standing in front of you all to share a few memories about Dad and on his behalf show some gratitude. So that being said, I know he'd like to thank each and every one of you for showing up not just last night but today and throughout the past few weeks, showing love and helping to remember his name. Oh, man. Seeing everyone out here today, it's a sign, and it shows, it reflects on how popular Dad was and the kind of man that he was. But knowing Dad, being the stubborn man that he was, he would have hated all of this. He would have hated all the fuss. This is exactly how Dad was. Every time I've spoken to people coming through, they always say, I'm only here because of your dad. Because your dad was here for me. Whatever he said, he stood on his word and he made sure that it would happen. With no expectation of any kind of return, he just did it because that's who Dad was. He was the comedian, he was the party starter, he was everything in our family. But as loud of a character that he was, he wanted his pain to be in silence, just wanted to be at home with his music, a cold beer, and Mum. Didn't want anybody fussing over him, so all of this, it's probably why it's raining, because he wanted us to get drenched and not have a good time. That's probably Dad. Couple memories of Dad. For some reason, when we were out the back cooking, a couple of us cousins placing bets, his account number popped up into my head. 120-332-8563. When I was a kid, obviously there were no phones, there were no tab apps or anything, so you had to either walk into the tab or ring on the phone. So Dad would get me to ring, and I would say, yeah, 120-332. And then the lady would say, PIN, and he goes, yeah, 8563. And I go, what do I do now, Dad? And he goes, yeah, $5, race 5, number 3. I said, yeah, all good. So it was every Saturday he'd do that, so I'd be by his side, placing those bets, watching the rugby with him. And I think I've gotten that trait now. I like a few bets myself. Yeah. I just also want to say to my sister,
holding it down for Dad and Mum, being the rock of the family that you have been. I see so much of Dad in you, the stubbornness, the bossiness, but, while your brother and I have been away, I just thank you so much for everything. Dad's so proud of you, honestly, and so am I. And to my brother, Dad's apple of his eye. Donnie couldn't do no wrong in his eyes, and growing up, must admit, there was a bit jealousy there. I was like, man. So I think that's why I gravitated to Mum as the baby. So, but Donnie, everything that I heard people say, it's you. You're the comedian. You're the loud one. People gravitate to you. So just keep being you, my man. And I'm still jealous of you. I still envy you. If I can be half the man you are, not in size but in spirit, then I'm in good stead. And to everybody else, the brothers, we've been through the trenches. We've had our bad times, our good times, but I thank God that that we have you guys here today to celebrate. Sorry I didn't introduce my boys. This is Levi and Ollie. They're the Afakasis in the family, and my older two adult kids that unfortunately could not be here. We just want to thank you all for being here and helping us celebrate Dad's life. And it'd be more upset if you all don't have a beer with us after all of this. So thank you. Ia, o le awha awau lola o mori mau. E le umi fo se mori mau ona o le turi le tatou taimi. Ia o wa o le tele o mori mau e winga tamau le ainga nei. Ia o le ana whaalia le po na po. O winga lava nao tamau o le na whaalia. There's quite a few of our friends from work that are here today. I won't say much, and you guys, you know my husband very well when he comes to pick me up. He jokes with you guys at work at the car park, thinking that he owns the car park of Middlemore, and all of you guys know him very well, as I said before. And I said, thank you so much. I heard that our bosses were here last night as well, but they couldn't make it in because there was no space for them. I'm definitely sure they're watching it on live from the ward. That's what I heard this morning. So I take this opportunity to say thank you, my bosses, our church nurse, acting church nurse, and all the management of the mental health for all your support, your love, your prayers. All the time, you always give me leave when I needed it, and you always ask me, how's your husband? And they said, if anything I need, you're there for me. So thank you from my heart, me and the children, and also the family. Thank you so much. Yeah, ole mori mau pupu lava, e tu sai ma ua lava mafutanga ma tama. Ole tama ia pe antou silafia, ia olo nas whanau, ole asolus fuluiva o masino Januari, tausanga tasiiva lima. Na mafa e poipo le asolus fulfitu o augusto, tasiiva fitu. E tolu mafa nau, ai iva my grandchildren. E iai fo ngai mea nguket ko inga o loo iai, ia atono to tele o tau lo tau silafia. I le maua lava mafutanga na o maua. O le tele o taimi o nai tau silafia pe fo i o taimi ni tatou mafuta ai i vai aso atoa nei ma le vai aso. Ia tau te alo lofa mai lava ia te au o na winga o le nei tangata. E moni mwha maoni. O le lei o loo whaalia i tono o loo whaalia pe a mafuta a inga po ai lava. Ai au o mai tono le matou a inga.
whapea ata ita i o lai fia. I mea na whai atu e o mai e o atu le whale. Ai ngalo ai, o lo whātaritari se ita ta ape umatangata. I o na pā mai leo le malie. Ia, o ai mai se lava mea tau mea ai. E whai le lei uma lava tau mawha mua na wo, ai mai se oro na ainga. Ai o anta ape. Whai mai. Ia luifola i e ai au mea ainga e o aku mai lo ainga ai le whai le lei. O wha mole mole. Koe o ulo mai pu mea lai ai o le sa o ngia kupe maska e ling. O vina i o tama whaangalo ngā tā tono le matou ainga. Matou tatanu ai fo masia whanau. O a fo inive singa po fese me ita ai. Ia ai ftawi marwala au mai o le whanau. Ia na si o alofa si o whanau. Ia o le nei le nā o lalang nei. Ia o alu i lunga o telefoni. Ako mai telefoni. Ia whai atu ai mai se lava si au tamala po alea. Mai toni. Nge koe wala o mai wale so kama. Ki leo sky. Ia ai ngalo ia te ia. O lo takes my mum. O inga e wole ngilo le la au. O yo o lua mamari. Wheaku ia o le mea ngai ko ke mahala marama ko kama a ika mai o ianga wo. O le sao le mea mga o ai. Ia ai sau whaapa mai ia ma o masi au kama. Ia o whakawi malau vili mai. Ia that's your dad. O le alesi mea la whai aku iai. O winga ia. O winga ia o le ina maa ua lava mawhitanga. Awa o na winga ia na lau le poa na po. Se lau pasene pe lua se lau pasene lo taritono lo whai atu. E moni mwha maoni o ngā winga ia. Ia. Pei o na maa ua fo i se tasi o tamana o atu i o le whale. Sa wa uma la whelua inga. Ta noa whasamasama noa. Sa ia toe au mai a lava le winga le men tupu toi inai i la tō fo i vai taimi. Pai mai lantala. Le li i le watu nei. Ngā whasi e wha aolo lang kenge i oi long whata. O whaku sole i o mea ngasi o kōrua ngā umai la aso le le koe whai. O whaku ian mea ngai lo ai. E le le i are whai o. Ai a o mai lo le mea o kengo fuai. I o ngā whaasanga kurore i o le whinge pakwa i pingi wha moa moa. Ia aluai. O ke ua kuku waku leo le mako whati. Pa mai o le ngā waku le kangi. A whinge maronga usonga e whasia i wha. A le mea whaftai ai. E alu watu. O Filipaina. Le rea sa i mange. O te isto ino Filipaina e alu watu. O haulau te tālama e le whaitoa. Mai whaoro. O le alau mea o whai whaku. Filipaina. Ke le iro ngā mea ki sau wai. E ke vai mai nge o le kua o mai kanga ka whare whakau. Ia a ka asko inga wha mai. Ia. Ke popore whakaria o mwhai mea ngā. Ia ngai rei ala i o se mea ngā kupunga wha uma kwa ia ngā mea le se mea. Ia e pei o winga ia. Winga i o tamai. E whaangalonga tā. E alua i alu i o. Ia atu e sau lava. Ia. Pei lava o mafu aftanga a inga. Ia, sia uo, ngā tū o te le whai eisa o tāla i tā noanga, i tā ua fo i tāla whale a inga. Ai tā ruai o nau lea fo ina au mai ana pō le tele o moni mau. Ia ai mai se fo i o tau a inga, whai mai. Ai maa o au koe whai soko o ruaro, whai soko o ruaro. Ia, e pei, o le mea pito sili lea na mamafa si o tō lua. O le tele o taimi aso uma. Whaoro. O le alfingalo le li ia kia. Koe whai so kōrua. Whako ai. Io wafu inga kōrua o me sili. O la umalo lo ai wa. O ke le fōringi poronga e kau afi. O ke le poronga ingi me whai. A le poronga o lo mawhau i a mio le kangaka ngi. E whai a ngā mio. Ai poronga kua e mafua mau. O whapela ia. Ai. O la mera poronga e fua mau mi e fua lo uru i a ngai a mio. E si e role ku ia a arua ia. A sau. Ia ngā whapea ia la ia. Ia wa aru a ngasi. Ia wa malo.
Ia. Awa o ia, ika ke le mea nge o family service, sa ua foi tama to ina ia mafutanga vai, o lo uso. A ma o family service. E o lo inga fai mori mau, fa mai ka o, ia la o le koa a maka, fa mai ke lo wika e me nge o family service. Fa koa, mai ngā o mea mo i a al ka ngaka le o ke oro o ke ranga o le pelo fai me valea. Fa ea, mai, o mea nge o mori mau. Ngā o le leia e lei maseleang, fa ia sa ungi ia. Sa ungi o la o fofo langa o lau pepa ke loa. Ke loa e mau wai se kusi mafia fia fa pea fo langa o lau pepa. Ia e uide, o nai to si la fia la wasi o tō lua. Wa tele lo fia tau tala, au te alofa ia. Ia, o le a fa pea, o le a fa uma ia, de ma ua maftang. Ia se fia malama, ia so mai, e so yo fam tala i na tu winga si o tō lua mana me na fai. Ia e lea, ia, te ia no fai atu. Wata tala ta maftanga leoti. E muni o leoti. Wa e alu. A o lea lava tatu fai poipo. Se i tatu e wheloa. E se taimi o luma le fina ngana o lea li. I lo fo ia ui taimi. O ina lava e wha ua wai ta ua maftanga. Ia. E nei taimi. Awanoa manu o lea mawasi o awanoa. E a watu wai la ua nganga whaftai. Whaftai tele lava. I a inga na lua o wo le tau walo lofa ma le tau wanga le lei i taimi o whea ngai ia mangase ia sa tau wala au atu lava o e foi sa o atu i e asina ia whaftai tele lava le tau walo lofa ma le tau wanga le lei ia whatutumu atu e le atua mea wa tau whangau ngāina ona o le nei tama a o le a foi se a ngā nei tama i ati o tau ia o leo te whamori atu wai le whaftai tele lava. Te whatu esa te fo i poani a mionga mani winga tama ua le tau ua mawai le loto ti ngā whamore mole whamangalo tama ia alu manuia lana malanga ia maua sona no whanga mau lunga lang meo lo tātou tau sinione iai ia ai ola nei lo matua le alofa ma le anga lei o le atua soifua. Walawa tu whanau I lautu pese o wolofa. If I can have all the cousins, siblings, please, stand up. Come on. Grab yourself. Stand behind the casket. Yeah. No more. Okay. There you go.
Yeah, talofa lava. My name is Iona Latū, and I am the second eldest daughter of Papali Itele Momoe Latū and Tupu Latū. And Momoe is the youngest brother and sibling of our dear beloved Uncle Fui. On behalf of the children, grandchildren, and great-grandchildren of Faleali'i and Anina Latū, we are so honored to dedicate this song to him. The song that we are singing today is called Look For Me. And this song speaks of a promise and a request from our loved ones who have passed for us that are here earthside to look for them when we meet them in the afterlife. And so, Uncle, we promise to look for you, for we know that you are not just gone, but you're simply just gone ahead before us. So on behalf of all of us kids, we offer this song to you, Uncle. When you finally make your entrance to that city of jasper walls and bright golden avenues, as you behold all its beauty and its splendor, remember there's just one request I make of you.
Ia. Whaftai mole. Wafno tu mai el tai o sauninga. Whape foi a sungai. Whawherege. Roi au tawhnei. Ia. O lo ngoa. O Samoa Watasi. Wafusuanga. Solomona. Peter. Gaulua Latū. Ia. O le mātou ainga, o le āmata mai, e na mātou tupu mai ai. O le mātou tamā, po tamā fo i o iona. O Samoa tā, whare alii, Latū, Gaulua. A o le mātou tina, o āninga, le tiu, momoi. O le au whai o mātou, toa sifuru matou. O le mātou tua whine matua, o pitolo iai, ai numero tolu i e iona. Whaso solo mai e lea mātou ai. O le tausanga whāna waio, aso lufulu iwa o i anuali, i le tausanga e tasi iwa, 5.5. Sa whanau mai le iona. E ese fo i winga o tangata. E ese fo i le mātou mawhitanga. Ao mātou tuputupu ai. E whaalo alo le tangata. Iona tua whawhine mo nauso. Ai whasili o le ustai ma whaalo alo. I mātou tamama i mātou tina. Le foi no whalongolongo i tele mo i mau. E whapea winga o tangata nei. Po le a lava winga, ai tasi ale upo i mātou māpo tina. Pe ma siusi o le usone. E whapea ngā foi mātou tua whawhine. E whangarunga tā tele ia winga o le usone. E foi no whalongolongo i mo i mau, ana po e le ai ma se mese e sa o lava o ngau o tou tele mau ngoa nga whai ngoa ai ko ke le i mau ale i ngoa nga whai ngoa i e mako ainga o le ngākangi e le whai ngoa i a ionga o wha pefu e oi o ai so se mbea lava Tau makua whawewesi, ia ngā lulea ngofo. Ai ki ngā inga i ko kele. E sau whai kong ke mga o le mele whai, ke mga o le mele whai. A se upo se kango i whai. Ia, e le aila. A le leo i o ke whakua la, kiki mai leo spika ia kau ke whango kongo ia. Le a kele foi mo mau ke whango ia. Le foi e whai kua ia whao. Pego fo mai whaolo i, ai a mga o se puki po se, o ke whakue la longa mai o le shopping center le leo a o whaolo le ngofo i au kawha. Eo. E se le whangarunga kāu ka ngaka. Ia longa o langa a onga. Ia, sa onga mai lava i, la onga kurunga lua i vai mosu. O mai o lea o mako wa onga. Ai ke ufa mai la sui le aonga e aluia. Pa pia mako po le hala aonga la aluia. Ai ke umako waku. O le aonga la sufiku le i la luaya. Eo, le umo i mau e foi es ko ingo i lupo a poko. Eo. Ia a mako mai le fiafia e whamai. Ia e alango walu le sufiku. O au ke le ai pua ai. Au ke le ka ai foi le skongai. Eo. O anga pia i e fai. Ia e whangarunga kā kere leuso. Le foi whangarunga i mo mau umba. O ke le whasenga o ke whasa o. So se mea lava. E o foi mawhukanga uma e whawhekaia i mawhukanga ia sa au ai leuso ngi. O ke mo mau sa o le lei. O le a lava se mea vai.
e manga o ai whaarolongo uma ka ngaka i bebe ka oi. Ai ale ai, ia ua ika kewa. O le ale mamao le me ei kala, pe o aku mai ka ngaka i sko whape koli. A ika kewa, ki a i uma ka ngaka ia ai alu langkaba. E su e mai la wala ngaka i alu. Ia e whaangarunga ka ke leusu. Ia. Uso. Ia. O lau malanga. Ia manguia le whainga malanga uso. Ia. Whaangarunga ka fui oi. Kele mea mau ke oi. Ia. E pea o ke lai kiki ia. Ia e makua ia. Eo. So se mea ai ke au le po lau ke ngofu se mea o. Ai karo oku le lima. O va pe ai po kaupung sa maka. Ai le ai. Pe mai oso oku le mai le mea le mai le mea. Eo. O winga i o lo uso. Ngai kou ke sila fia. Eo. E whainga kākeli. Ia wa leua. Wa alu le fiku suma kasi. A leu o fiku koro. Ia whawhikai o lea la piko ai lunga le fiku koro. Wa leua le ese fiku kwasi leua alu. Eo. Eo kai kou fo. Ia le kai kou ki sila fia. Mai so se mafukanga po se. O le kangaka whai mafukanga le. So se mea lava. Ia mana mea le ka ke. Sao. Ke la kofa mai. E ke ilo fo i lea o le vaenga le o fako. Ai kala mai le ngafa. O ke le lo pesa o ge ngafa e kala mai. Ia ngokai. Lua a kwa le o lo ka ulu mukai. Ia ngā e o ngā lo whai mai akia. E ke makua e ke whawat valea e le whai mea. O whaku. Ia. Wawe ia o e ke malama. Ia masa ili mea mboki. A umuli a kui oku. Ia lea uso. Wa mia o e. A ma ko ngofo aku mare. Si vaenga o kako ai. Ia. E ili mea ka ua ngai musu akia. O ke le ka ua i kukongu i el malama. Ngā oa ua. O la ngofo ba ui mea le ngai vēt. Ia. O si mori mabu pu lea. E ma ko mafukanga ma si uso. Ia. Iona. Poi. Ia manguhia la whea. Ka ke koe wheloa i. Kai. Ai whawhikai kele. E ko lofa me ka whakumukumu mai le aso ngei. Ke longa ko ke sila fia mahan ka raka. Ia ai whawhikai. Kai o sa winga. Oi sunga ai whawhikai. Ia ai ola au auka. Ave yon lea manoa, tā wawa tōna mai e songa le tata. Whai e whosina manatu lai titi ma se mori mau whatau waa. Ia, a waa whore nei asa morona wha moe moe. Mo mo whata alo whatu lau songa le tata. Tō ina whare whatonu. Lau songa ma whatanga. Lau whai ngalonga nei. Lo wawa aloa ma le songa le tata. Patalo fa fo le pa ia male malo le tato wa fia ai ngana loa o wo mai masangi wa fai ona potpoto mai ya ono nei to yasol le fia nga ya Fuimaono ya po le usa foi ya tia o ngo o non siona fale ali a mau o le tina whaol o lo tua whine. Whalpau, o le tina, o le tamā, o le tina, o le fuafu, o le whao seu. Ia, o bea masui la ainga, matua ia le whao seu.
O ia, henga ia foa, makoa ia ki makangaka, ia, whapera sau whai ngā lufi. O le mama whakanga, ma le sunga ia Fuimaono, o le pualewa, o le kaimianga ngofo i whaoloma ionga, pa Fuimaono, o le umifon ngā, whaas fumare iwa kausanga i lau, fuafua ku iai. O se kaimi ia. Ai, rei whaoua sau kala. O ke fia pai aku i pai ema malu wa o fia. O ke mga kufo wa lava ma koe sa ngoanga anga po le au mori mau. Maka ngo fia sa ngoanga i pai ema malu o kako kungo. Ai nga o whapea o upo o kako kungo. O umanga whau ma ku whaka pa ia ma maru. O pa ia lava lei a inga mo lako kama. Kama mo lako a inga. E ka ngangele ko mua ma pule a inga le kai ma le waa fonki. Ko ngako pa ia ia o Samoa. Ai mangu le kako kaimi pe o ngā wha rolo foile. Sunga le kai. Mangu le kako kaimi. La ka whapopo i se whamakalanga. O ke whamaloong whawhikaiak. I loko pa ia o ko maru. So i fua mangu ia ma le langi ma kafi. Pa mai luku te salamo. Roa ngā ngai. I e whamanu atu i le li. O mea ma foi tonu ia tia. I e whamanu i lona swafa pa ia. Ole mama tanga ma Fuimaono. E peano whaat mo lewa tele. Ai, e reisi o ngoa e whai ngoa ia o e le tele o wo ie. O Sam. E o te sau ho New Zealand wha. Sam kai kai rako ngu nge. A o ngoa ia i lo ai mako ke. A o whai ngā ruenga le whale. Whale awai ngā kai o ka pongi aso nge. Ia o ie ma ke maa fuka mai malako nge. Ngā maa fuka maa wha olo ma. Pa Fuimaono. Salo lea onga. I ngei. Ia se ia se o inga. Whai poipo ma whai ai. E o mai a lea so. Sa ule mga koe whasau kale i le. I le ulanga ka whao. O le uso ngei. Po le uso. Po le wofo. Se wo ma mai. Mai. I le mai mawhakanga mani ngei kero kausanga. E au ngoma se me. Arua ina ma whakanga whare ainga. E whaaloalo kele. E whaaloalo ina ma waha. A ma olo i moku whakawhaonga. Onga wa aile wa mimilo e se foile whaaloalo. Ara uongei. E penga ka ua e loa whingi ngei. Ia por whare kua fōio. Fuimaono. Ai po whapea ia whare kua ngei. Ia po whaolo. Aro anko foi se foi aku ia ka malo e ko ulanga mio lai fai. Ia ai o kikira moro maka ia mara wa vai. Ia ku ulanga fa kama. Ia ka ngaia kama sa ola mai le orang. Ngo fa pele ia. Se fai pea to fefa ia pele a fai elele ia. Elele. Ele si kasi aso. Ngā koe lungo al pāwhai mai akea. Mai a sa ume ingu ngā whamola. Ea kangole a wele me ingu. Au whai a whawhele si raki rua ngofo mai. Mai oi. Ia se ura koe la fisiri e whako. A whai mai. Ia oe ke pole fua ka whao ngā fo. Rei whako o rare me ingu a fo. Au e sa wako lau me ingu a whawhele si. O ngā awelele mei, awe fua iai. Ia, ai ko kongel kambaro, o ngale o te aro lewa. Ai ko sauwhai mai a kia ungo o le alu. So o le pika mai whao. Ia, hau whakule ia. Ia mai, ia malihe oe, si o kamaha, o paua fo.
e isa o kana wa alo e ka fao ese mo ia ka fao ala upo anga fai e se o songei o lo wofo enjoy your life but don't forget the life of your wife and children at home. And don't do as you told, and don't do what I'm doing. Olma e ngoa ma se me ma ke vese malingi Fuimaono. O ko kongo ma ko ai. Ia pengo fa o Fuimaono mai kongo ma ko ai nga ma me fai. O ke fa ngo inga Fuimaono. Ole e se fa finge fa ma popo me. E maluai ma ko le ka ua foi Fuimaono se fa ya ba po se ma paolo ma ko ai. E ka ua ha wia Fuimaono ka mare ai. Asia e fa ma popo. Fai me le fai me fia o le pae mana auri ma ko ai a yese me ves ma sia long far ko le Fuimaono ai ko e fai akala Fuimaono uma le ai ma se me ko ves o ngo winga ye le fa ngano ka e fa ke ia foi le ngonga ma manga o wa o maliu ya ko malo Fuimaono o ka ya o le nga maliu ai Fuimaono sa ma fa le ka ma ma ko ai fa marok fa ile ma ko ai ngal marok karsi ai ngasa Fuimaono ai le lo o maliu ai o nga o mal marok ula alo o kari fa nga nga ko sa fa mai ko mai ma fa my dad wa maliu Fuimaono. Ya. Ka ko o fa fa. Ka mori ma o mori fa fa Fuimaono. Ya, le suwa ko le ka ma fa au ko inga ngei la suwa ko ma fa tua. O ya o e mai tina ya pa pe fa ma ko loko pa kai sunga to ina ile la vaso o kongo ma ko ai e o mai le kai me mari Fuimaono ke le lo fa bla bla ingo Fuimaono e le lo ma ko ai e ka ma ko lo a o sa ma sa ma o maliu sa ma o maliu sa ma o fa bla e le lo ma ko ai e le ka o ya ma ko e ese fo i wingo ngai e uso ka wa le uso ese foi unha winga e winga causa fia e winga fia e winga alofa e le fa ko a ia foi unha alofa se kusa uma ya Fuimaono ya kangaka o ke mori mau foi le kero nga wo o ke mori mau le kero wo Fuimaono on ko akele ai lo ki mala o ba e tā ua tu ia Fuimaono na wo i lo ainga. E mtua osi ainga ai sili atu lona alofo ia na wo. E tangata whaangaro ngata pe ana tele mo le mau ana po au mkua wha maungia le. Wha maungia le langa o ke mafuka ia Fuimaono. Ma kere mafuka Fuimaono i Samoa i ngi silanga ma e ma mafukang ma Fuimaono. E o mai a ingoa a miereri. Sau malanga pusa vai mai Samoa sa or ka fa Samoa. Kisi masimo sore ma malanga pusa vai sa salapa. Sa mai ko ngangero fa o fai fa sunga ya fuao. O sole ma o pusa vai. E am sal penga le longi fa ngai ngoi Fuimaono ai maliu ya la fianga ya Fuimaono. Ya o me ia whangano kasa a mai mamao ma se mangaku ko fa fo ese marosi e peka ya o pule lava le tua le tangata na umai
Fa pe hon ko wak. Ola fa pupu sa makalanga. Wa ke ngaku wa. Vela fol fala ma wa mau ki ngo uma ka ko fa ma ongi le lo fon ka ko Fuimaono. Fuimaono. Ya. Ongi ngalo ya oe. La fionga kalainga Yesu. Amu ia e oki. Awai mangia la ko. Ya, aka ko le ola. Ka ki ola mo keriso. Ole, ola kala fa i elo kala. Ele le kusingo fa kau. O sa le le ma o ma fa kau mai e lunga vale. Ha fa popo, ha fa pe. E ia le wafu ke le o ia felika. E o i kangaka fafo. E o i kaka fafo kaka ngai me auringe ave fa polonga. E avera wakuro lunga de va. O malonga o lunga de va. Ka pongi mai lo mat fai ko. E le ngo fa per fai ko. It's the door of no return. Fuimaono. Fa pengar ka kongunga. We malanga. We malanga ku fai ko. Of no return. Ai awangi ngalo. Awangi ngalo. Olo ia fai ko. Ile lang. Olo fa pe mai. Fia mai. Fia lo wali. Fuimaono. Ia olo fa nganga masakala. Ile ngalo oi. Olo fa maongi. Ya ingo fuma o fa olo. Ya ngaka la ingo fa olo. Ya ainga uma ka ko manga wo. Fa mangiere ko la fa nga malanga. Mangiere malanga Fuimaono mangiere sunga da. Kai. Ya foi sunga i foi fea. Sai forma ia mangiere. Tau tui nā tule avanoan po I seisi o le ai ngāta mā. Me sifuri tātou le ai ngāti nā o le sungaini. Ia Fuimaono. Ia peista si o sauni. O te whapoi whaalwalo. Le pa I o le sauninga. Susunga le taita. Sunga le whawhinging tāulang. Ia whape fwoi le tasi o I tū. Le malu. La whingalong pa I le tua. Le alo tūlai. Ona o le ai ngāti nā o le uso nei ia Fuimaono. Lona ingoa matai tonu le mātou ainga sa toa o le ati sua. E talu o na avi ai le whatutuanga o le ainga salani. Ia o whatutuana isi o mātou ainga. Ia le ai nā no whapeatu. O le ae whe mai o. O le ainga pālangi. Ia a fwe e musu ia I tuai o. O le ainga pālangi. E le se whai. Ia pe o le mele le wo usa wai. E wha marama tūlanga ia. Ina ia no fauta
Marama tātou whamoe ni i tuaso. O le tinaia anina. Ia e tō lima lātou. O le whanau a le tiu momoe. E matua pela. Ia pito ia maluat pito ia te mai a whare mai pito niwa ona soile martinale ia nina e ona le alo fascino il fuimaono le po le atsua ia malela tu ngane o Iona lea na mariu o talavou le fai a inga foi o le maftanga i tono le matu ainga ia le ai o le matu ainga o lo tama ia whionga ia te o penaia i le nu leo sa toa o le talaanga o si o matu ainga ia sa matu nofa tasi ma tina nei ma le maftanga tina ia pela na ia utuwa fine tau lua o ete ma le tina ia sengia ia a anina au te masalo o le tina nei na whai a inga la ikiki mai ia fale o le tamale pe ona o le leuso nei ia Iona ia wa le manui ai o le o mai ni fila ma le maenga lea na o mai le matu ainga pela o ete masengia e sa ili malo le lumana i o ainga ia o le alara lo tulai ia le ai fa penala ngona o matu o anina ia pea ona ta watu o le tiu moe na usu i le tina ia whaesea ia ona mawaile o la nei o se moli maupupu lea i le nei aso ia nofo malamalama le tātou maftanga ma le tātou sauninga i le nei aso e ona o pupu le tātou taimi ia alfangia le tua le tina ia whaolo me no whaalo o te whaavau ia matafi rao pongsa ia olo irunga o ainga ia po uso foi ma tufa fine o le uso nei a Iona ia po Fuimaono le atisua maisi o na ingoa mataipe o na taua le sauninga ni aso ia lo fangia po ele tua la whaingaro ia le tua ni aso ia ai olo le ona whaftai Estasia le sui o le ainga tama o sauni le ai Swafa manumalo Yesu Keriso tatou ali I whaola o te whatalo whatuai whatalo whalau sunga taitai whapea whoilo au waa ia talua Iona o whasilingia se moli maua le tūtama ia le wo tūla I mai ai ia
o mat o fale. O fale o lona lua o le whānaua. A tal suanga ngā ulua. Fale mai fusi sa fotu la whai. Ma tal suanga ngā ulua le au pepe o fasto outa. O fale la o lona lua o le whānau lea. O fale matua so ai o yo miles. Whamanulu atu o mile matua. O le tamaitai le ona le whanau le sa moli maua na pō. So ai lo ma fale. Fale le ona le atali i leo. Wa umailo na tua i atatau. So ai lo ma inga sa tuala. O lo tina le na. O inga sa tuala mai fasto uta. So o mas solia. Suafa ya taitua. Taitua solia vai panga ngā ulua i fasto uta. So o masivai. Sivai la titi o te le iloa le siva enga le whapea na mātou whiola mai ua mali liu e le iloa la e mātou pauale mea le iloa e mātou o le vaenga le na mātou whiola ifo o so i fua pea ia o le tupu anga na mātou o fasto uta ia ma o i fusi sa fotu la whai ia o se mori mau pupu ua lea e wha iloa ai lo mātou tupu anga mali so o tanga o mātou ma Fuimaono. Si o mātou tua ngane pēle, ma mae ia te i mātou. Lea ua mailo na pātua ia i mātou, wa le to iai se isi e vili atu. Lea pe on maa nai ai o moli mau le pō na pō, me nasa le tu la ia ia na pō. O na ua tari tonu, e sa o maa moli mau ia na whai. O au fo ila si e la vea ai. E vili atu whai mai, sau e whai le mea lea, a mai se ia tonga e whai ai le mea lea. Ia sa o tari tonu o mai moli mau ana pō, au ala no tūla i mai. Se i whailo, nai o mātou tua a. O mātou tua a foi, po o mātou grandparent. Sa whai whi au, na whai whi au i vaito o muli palauli. O inala e maliu ai, sa e maliu ai lo mātou grandfather. O ngā ulua, inai palauli. Io le ala nā tūla i mai. A ia manu ia tele ala o malanga. E le ngalo oi. Le ngalo oi whamun. Mana tua pea oi taimi uma. Ta talo. Bola o malanga. Ia maua sau no fuanga mau le langi. Sa o mwha maoni. Mātou matala noa mwha pea. Oka. E le lotu fui. Ai oka se au le yolan family service. Ai tā lofa ia tātou, te whape i le tumu. Ai ese le mana i o le pōan pō. Se iau o mai fo i le nei pō. O le nei aso. O ka se au le lei o le aso muli muli. O fui, ia le anga o fui a ia whai mea au le lei. Ia le o whapea fo ina au le lei ana pō. Te au le lei fo i le nei aso. Moni whai maoni vi inga, e le lei, le li. Ia manu ia tele ala umalanga lau pele. O te alofa tele mo oe, aua te pole a whaolo, lai whaitalia mātou mawai, e leto iai foi se whaalua whaolo, wa nā o oe lava, manuia lau malanga. Ea, whawhatai le au mōn maole, nei aso, whawhatai le tausia li, e meisio le atali, le ngatai lea o le sunga ea sa mō tasi, whawhatai foi i o tātou ainga. E le mō le mau, whawhatai le ustai e foi se tala, mō le tātou saunia i le whamoe moe. Tasi esi mea sia e tau whamanino mua. Le anga o le it's good that we have our children around. And also our family, the whole family who is here. Moe, e tolu ana usunga. Le usunga moe, na usu i lo matua i whale a lili, e o i wā vai. O lona tamā, o le tui malatu i ua whatu. O lo matua i ngoe atu teima. O lana uru matua, o le uru matua foi lea moe, whae muina. Me taun si fia, le usunga nuna lua, le usunga lea i malai la, i le uper sao, le i whae sea, to lima, la tau. Le anau tau whafonga ne iai.
le usunga muli fale ula o lo to I nei mo I le mea na yeila na usunga muli o le tamale o le tamo weekly ia Riley o lo ia nei fale ula o le mele taun fa mamlama ona o le ala la mea tatu fa nau. This is why we all here. Ta wale mo tatu uma. We are here because of him, not because of us. But we need to know our genealogies. This is why most of the people manipulate our genealogies, because you don't know where you're from. It is important also for our children. When you grow up, remember him. Ole tangata leo yona o tangata e se fia elwe su ngafa e sawa e o to na po su ngafa ole ma fo anga foi lea e taua ai mo tato uma leo mai nei sa uninga o mai malenganga mala malama, and this is why I'm here. Ole ala foi na leo no fa ya tu ya yona se lo tu ai le because he said that's the reason why God invited you to come to New Zealand to do funerals for our family. Not only for your father, but for your mother's family. Yeah, they were amo. Elenga Paula se mariu on mako aingo wo fa yelok. Kalungo sa ngi, e o fa aingo lo ma ko kele fa la ule lo. O ta ua. Ina ia auto mal malama. Ma tātou mal malalenga o lea wala mea tātou whanau. Nā le paua leo si mea, mo le tātou whamoe moe. E o le nei foi tuasu. Whamaria tua ili pa e o le awhia, pa e a inga, le mamalu ua mawhai o nā tātou potu mai. O le mafuanga lea. Tā ua lava mo tātou uma. Ai maisea o nei tātou whanau lenga o lātou nei. E whaau wina lo tātou a inga I le lumanai. Ia lātou maua le no nofo whea alwhani. So swani le tasi, mea tā ua lea mo tātou uma, ina ia manuia, ma ngai I luma o tātou a inga. A ngai mea sao, a ua lea ngai mea whaalonga e pelo. A ngai mea sao, e taita ia ai, loutou soi fua mo le lumanai. O te wala watu, e lau sunga ili. Tātou whai pesi. A maea le talo, na taita iai tātou, e sunga e a fuao, e ona usune leo le tātou pesi, e pei ona whātu na ngatu, o le pesi e sfuruiva, whamole mole o tātou a inga me tisi, o tātou e ona le pesi. This is why I put it in the program. Peka so le mātou fo I, o le isi tū leo le mātou o langa. Na mātou wola e a ngingam whaleri I whunga lei. Mau te o lava I matawhele le lotu. O ngā sā ngofa o ngai ma o mai I le lotu. O le ala lea wa leo no tu ua le pese sfuruiva. Ea o le pese e mana tuai lea ngā luenga lei sā la whaia I o mātou o langa. Ea masasa I lunga I salu lima ma. O lava me kawaku iei e whiko ai malala kongo. Ea e whape ngā rewhinga leo langa. Ia ai whaamana tuai fo ilo la soi fua. O lea tu inatu, lau sunga I whengainga mo le tātou tārsanga. Se ia tātou talo. Lea li e do mātou tua. O lawa lau pa ia I le tamanei o lawa wauna. O le sanga whamanatu a tili mai lea I mātou. O le poto sirisiri ese o la ufio. A wāua mai o na e tū matamanga mea umo o lau fuafuanga. O e tū matamanga fo I le soifua ma le ola o mātou tanganta. Ina wa I la ufio le alofa tū noa ma le alofa muti vale. E leo se no fuanga, e tu mau le nei o langa mātou te iai.
A o saunia e la o fio lo malo e whamawau. O le tō ainga, o le au whātua tua. O e alolofa moni i la o fio. Ma whaia lo fina ngalo a o maua leola. Mātou whātai i la o fio. Ono mātua mau ngāta mā. Na tupunga mai ai lau o ono nei. Le maftanga fo i male tina. Na fuai, whanau, ma whanau. A wāre vaenga tele lea o lo whingalo. Ne iau mātou o mai le lalolangi. Ine ia whātangata ina lo lalolangi. Ko mātou whanongo longo mane manino i mōni mau o lono soifua i le pōan pō mane nei tai au. Ua ala mai ai lo whingalo mo i mātou. Ina iau mātou manatua pēr la ufio. Ma iau mātou whala talanta pēr i la ufio. Ma iau mātou sama vali fo i ala o la ufio. Whaftai nei tausanga e tele. Fitus fulmaltasi. Tausanga na e whantaonto. E soifua maolai. Ma whai ai au whi au mga luenga. I tutono le ainga o le nuu e kālesia. Ma le tele o mga vai ese o lana au aunanga. Mātou whātai lon sao tāua. Ia i lanto uma o e na fia maua sef so soani. Whātai lon sao tāua e ala i ona tomai ma tāleni mga waa. Sa ilo ailo na tanganta ma whai mafsota inga o sotanga. A wāre wha moe moe o lo fina ngalo moe mātou. Ia mātou whaftai fōi wae uia o la wala upa ia. A wā vea fōi o se lao lao o whiloa iai a inga. O wō ma e māsani. Ia e meisi o le whātaunu ina lava o nisi o fionga pa ia. Tā ua ia le aso. E o mai ai lau walau. E tala ai ma au mai tala anga o le soifua ma le ola. Tā pena fo ia i o mātou tanganta. Ilu mātou. Kolo iai fo le ngāta anga ma le muta anga o mātou aso. Mātou te whātai fo i ono le lauwalau pa ia. Wa moni ai saunoanga lo mātou ani. A muie e whanoa noa a wai wha mawhan whanaina. E le whaingo fie la ngona o maftanga pele ma mamae. Pea o maila walau pa ia. A o le nei tai ao ma le nei aso. E lava ua ngonga o mātou loto. I le mawhana whana o lo wanganga. Whaftai ala ese. Na saunia e la ufio e tā pena ina ai. Le whala e au ino le. Tina nei ma le whanau ma ainga. Na ua o mai le pule au awa la ufio. Le au mātou la ngona ina le mawhana whana. Wa la ufio lava na e fetalai. E te le tu ua. E ua mātua. Ia mātou whaftai i lau tuspa ia o mai. A wana le lau tuspa ia mātou te leilo le wingo le ola. Mātou te leilo foi le tau tonga o lo fina ngalo. O sauninga mtampen penlanga ese a walo mātou ola. Le anga i antu i le ola e whamawau. Ana le ilau tuspa ia
Mātou te le ilo le tau I mātanga o fie. Mo le whātua mālofa whamaoni lau fio. Whātaile manolo lava nganga. Tāo fio fima mau pēro file mu malo tō fima lie. I tu aso pōng sao, I tu aso whampenei. E a whea I u tangata mai mātou uma. La ngono le whi me ai. Malele mautonu. Ai whātai tele a ngang pa ia. Lo lava file mu. Le mātou whātai silo le whaantanga na sauni e keriso. Lo lava alo pele tō tansi. Ina ua tu ua lo na mamalu. Ua ia tu ua lo na tūlanga atua. Ua o ia lama o le atua. A ua fio mai. Se whaile le leinga. Te tā pena le so tanga mā whanawhana o I mātou le whanawanga sala. Ma lau fio lo mātou tua mo lo mālo e whamawau. Ta mai e lau fio lo vi inga. O lo mamalu malo pa ia siri ese a wane I whaoa. A ua lava ne I whaoa a ia tū maua tū lama. E o I le whamawau. Le atua mi o tō nue ta ua foile le nei lava manoa ua mātou maua. Mātou te mawhau lo loto I whaai le tangata lava ia I ate ia. I so tanga ma lau fio maua onga. Po mātou fia ea I lau fio. Po mātou fia ea e whaia lo finangano. Ta mai le aise tasio I mātou o sao mātou toa aware alama leo le tangata taru mai le amtanga. O le se ma le angasana pea. Ua mawhatotonga ina I mātou uma le ngāluenga le tana le lei. Ua le aifo se vai panoa ua fionga pa ia le o iai le mātou loa. Iai pangā leo no le tele o le mātou vai. Tele o mātou manatu whāle tanganta u whāpū mo I nā ila u fio. O mātou le mawai le langono le loto whamangalo. Ma le alo whātu. Mātou tālo whamangalo le lau ona nei. Wa lau u fio o le si le fia me uma. O mātou fo I le ie. A whaina le moni lo mātou alofa ma le mātou tali antu. I mana onga le tamanei. I ala ese. E te tau na au I ele whasoa. A wale whaia whamangalo. Oi fui lātou o mawhitia ma tinga ina. A fia langona ono se tuo se anga ala wona nei. A wale maua lama le lotu whamangalo. Tā ua ia. Ta ua yo nei sauninga. A wale, wha moe atoa le na fio mai ke viso. Na lai o na maliu. Ne iawa o ina I mātou le. Ta ua o le lotu whamangalo. Ne o mātou mawai le whiara lo whai. Ma le whiara whan. Peo na e whina ngalo ai o mātou tangata. A vea to e sauninga ole. Ta māne o lau au auna. Ta pena ina I peo mātou loto. Ne o mātou maua le loto le nei. Ma le loto mama. Peo na e whina ngalo ai. Ai mātou ai o I wha mangalo. Wha mangalo o mātou wha le tonu. Ma ia au mai se loto fau o se loto mama mo I mātou. Ia so umo tutoe o lo mātou ola. Mātou tālo I lau fio. O mātou loto telefo I tūna atu lau o wauna. A wai leo so mātou loto le whina ngalo leo lau fio. A ole te tālo. Tu mau pea au wha mai senga. I lungo le tina ma le whanau o whanau ma ainga
o wō mai mātou uma. Ua ele whaingofie maafutanga whantangata langa o pēle mamamai. Ka o lou lava nganga le ni au mātou. Ai oi matano atu. Whāno tu tele ai o mātou tangata. Mai a saundia lava i mātou uma. Ua mātou te leiloa. Pōlu mātou o mātou aso o mātou teimi. Ai e talo ia i mātou lea nganga o lau fio. Talo foi o anga ruenga le lei. Na whaia lau o na nei. Leo mātou whanunga longa mara toi o na mori mau. Ta si le whi au tāua. O lau o na mori mātou. O ni mea le lei. E whaia mo lau fio. E ala o mātou uso antanganta o ainga. Ai maise ao lau kānesia. Ao ani mea e lele lei. Wha tuan lai mi whangalo. Tuan tele nisi o ainga. O wō mai masani wale pāu mai o na toi aso mo non toi sauninga. O no mafuanga e tele wale nganta i tono ni usila nei au atu nu e mamao. Ia o atu iai le nganga wha mawhana whana o lau fio. Le iero mātou mtua. Ia mātou talo, iai fo inisi o nei ainga ma ilato uma. O iai lava ila ngona nei o le noti moia o lo lava lau pa ia. Iai pea le nganga wha mawhana whana o lau fio. Ia mātou talo se teimi o mātou whanongo longo ia ua fionga pa ia. Wha mana ina e loa nganga lo fina ngalo mori mori. Sanga wha tupu ele wha tua ma tali tonu iai mātou. E le o fio ese loa nganga. Mea uma mātou te iai. Ia te teimi mai ane nei sauninga la asia le ala. Ia mātou mori mauna pēlo mātango fie le ria ina ia whātaunu uina lava mea uma. Ina i ulea i le vi inga o lau fio. Ia le mātou talo lea. Whātasi ei mare tēle o te talo i o mātou lo. Tō wasila fie e lau fio mea uma ua nāuna wha leo a. Ai whaialo fina ngalo alofa mo i mātou. Lo lava suafa Yesu Keriso o mātou ole matano atua nei. Amen. Te o tātou tūlai whātasi, tātou peseina le pese lea. Vai ta fele fi
tai. O le atula atu le sunga le teu simtanga aluenga, na Iona Latū. Ia mo se upu whamawhanawhana, o le nei fo yaso, mo le toi sauninga. Ai lei whaesu upu le nei tai au ia mātou te ofa lofa ma whatalo whatu lau sunga le tai le sauninga. Su lau sunga le toina i me se foi le whatua. Ia teina ne foi le sunga le whawhengainga taulangi malanga mai tātua tunu i Samoa. Ia me se foi le pai malu lau whengaluenga o poto le nei aso. Pai o ainga ngalua. Mai se le tinai a whaolo ma le whanau. O mai masani. O tātou poto le nei aso. O tātou te tō manatu le alofa le atua e le tamai a Fuimaono. Ia ma tātou whamawai atu foi i le tamā, po le uso, po le wō. Ia i tātou whaungaina o na mea alofa o ia tu ina mai a te oima. E whaa aua winai le tātou wola tautua maola o ona. E whamarulu atu lau sunga le toina ia o au nei. Ia ele o tausia sau nu. Ia o au lava o se o lo o vaia ia au talavoma angasa ia le sinotia au kilangi saute. Ia lalo le taitainga le sunga ia asalele le whawaitu. Ia ma le whatua ia whapa. Ia au. Ia o te sau mai le pito lea whaafasto uta le toina lea. A whaiua utou moli mau i winga, maanga, le lei, whale le lei, ma mea le lei, ma mea matangofia. Ia, o anga ngā whaafasto. Nā o tau sila fia o le nuu nei fasto ia o sifi o me leanga. O sifi o a mio leanga. Ia o winga nā mātou. E ui lava i leanga. Ai whaonga ina lava i lea li i mātou. Ia ai vi ia lea li. Ua tātou poto le nei aso. Tātou whamanatu ina lo nā lofa i lunga le tamā i a Fuimaono. Sa sau noa le toina le pō na pō. Le tātou sāwalinga o le nei vai aso. Le anga i atu i le aso sāpama. Ma le anga i atu fo'i i le vai aso pa ia mo tangata ki usiano uma o tā ua le aso le seta. Whamanatu i nei le maliu ma le tū man malo lo tātou a li i whaola. E ser poko ngākangi o Fuimaono e oki. Oki le teimi e tauna oti e ina ia oti whātasi ma le alii a ia tū lai whātasi ma le alii ia o whātasi ma le alii. I le mālo wa uma na tā pena ina e Jesu Keriso mo oe ma. Tā ua ia le tus whaitau lena whaitau ina le nei. Roma lona mta upu e valu whai po tolu suma le fitu tau le tolu suma le iwa. A tu whātasi nā whai upu ona o whapea lea. A whai o oe le tangata whātuatua e te manu malo. A whai o oe le tangata wa tali tonu i lea tua pe le lotu ai te tali tonu lea tua e te manu malo. Nā ngai e le tama sa tau whātasi ma lea tua. Femisa i lesi le vā ma Jesu lai tau. Ai wha mai lesi tama. O le sala le o tonu mo tāua. Au ia. Matua le fitau ia. Le tatalo le tangata sa le lotu. Sa le alu le lotu. Pes nofo to tonu le lotu. Ai sa nau lava a iai se teimi. O te fo'i atu aia. Nanga o le tau mawhai paulo e wha matala i le tangata o lo wha noa noa.
Pe o whaolo ma whanau. Le matui o le oti. Le ti ngā o le sola whafose. Le vava ai tua i le mafutanga sa iai o tā penanga o a onga o mea sa tau mawhai le tā mā ina ia ati nae ma whiso soani ma ia manuia ai lan whanau lewo sola. Sola. Sola le tangata sa wha moe iai, sola le tangata sa ili ai tofa, sola le tangata sa tātou sa ili ai manatu malangona ai sa ili manuia fo i mo oe mau ma ainga ma wo mai masan. Ai fa mai Paulu. Don't worry. O le pupole. O le atu vale lo loto. Awane ia vele atu vale ma mea o le a fai ma ao pongi sa i lo tangata. Awane ia vele atu vale ma fai ma fafi tauli i a te oe ai fai le manu malo o Yesu Keriso o ia faia mo oe mau. Fai ma fananga i a te otu. Aero ma fuanga na fa mai Paulo pe oti, pe ola, pe maualunga, pe maualalo, pe lo loto po fea lava le mea e a nga i lava. Sili a le alofa o le atua. Nanga o le alofa le atua, ua fusia umai tātou. Nanga o le taunu unga le tātou le oti. We live, but there is also a time that we will die. But he has prepared a place for us. Beanga sala, bea. A e loa. Le manu ma lo Yesu Keriso, lea la tātua ngā iai le nei vai tau. O oe le tangata man malo. Faolo, Donnie, Marie, mawhaingami. Loto tele. E ti ngā. I know it hurts. O a mea alofa le tamale na whai. Whao ngai a tina ai el tau hainga. Donnie. O oe le matua. O oe le la whaalongo e Marie mawhaingami. O oe le la whai mataitai tonu ainga. O ele la atu ai ma tau nei lau whainga luenga i sau tō whāma sau whautang. O a mea na whai e lau tamā. O lea foi se a oa onga na whai lau tamā mo oe. Mea lofa nā lea tua mo oe. Ina ia whai ei oe ma tangata o le manu malo. Le wad. Whao ngā mea lofa ua mai e tātou tamā. Fau wai o tātou tangata. Ngai o le mafuanga na whamai le pese a le whai launga. Sili le alu le whale o le whanua noa. Nanga le whale o le whanua noa e mau ai se mea tā ua ina ia fau wai lau tangata. A wālata sāwalinga. O le ase mea na whai al tamale ia te oe mau ina ia tātou sāwa vali. Ma tātou wō luma ma whao ngā. Ina ia wane vi ia i tātou tangata. A ia sulai le alofa le atua. Whaftai whaolo lau loto tele. Te mana tua le loma tua le matou nuu. Tu sa le ia malmele tu puia whaolo. Maliu te malo. Ia walu ale lotu wa lai tangi a loma tua. Tangi a matatalu. Lea tuai, whamal mole. Awatu ia ue sui ai lau tō lua. Lea tuai, whamal mole. Awatu ia ue sui ai lau tō lua. Ha lua te talo. Te ia lo matua le pai mai te ngata lan tawau. Nā whāli ua lo matua titi lo atu o le angelu. Lea tu le angelu lo matua. Tina, o leo o sau e vatu oi. E a tau. Ia. Ang tilo lo matua toi fasanga luma toi mo ini le tuai ave ia ave lo te minei ia faul
Awene ia tatalo whapena per final matonu. Ia tatalo i le atua. Ia maua lau lotu tele. Peone sau no le toi ina. O le teimi whengtā pea umatu le asoni. Teimi whengtā o le aso atai au. Mali sa valinga le ala tauanga i na o tu. Ai wha moe moe le atua. E manu malo a oi I mea uma. There is a light. And that light is Jesus Christ. And it is always shining at the end of that tunnel. Manuia lau whenga malanga Fuimaono. Manuia lau whenga malanga. Ono Yesu. Amen. Whaftai lau sunga I li whewhiau. Whamalia fo. Le angol whalpenga lea o whewhiau me tisi. O la tau o tausi me tā ngā ruenga. E arwese mai le whalpenga lea tau whaasanga so I ai o whawhenga inga. O le mea ngā le whakasā me le whakasā. Whawhenga inga. O le me tisi la waia. O tau o tausi me tā ngā ruenga. Ia whamalu o tuai whaftai o lewa. Sa atu le ato pono nei tai au. Te lelon tā ua. Ai, nā sin whapopola I titi a, whaolo e whaima sui o. O lo foi a vea ma teitai. O lo o mai ele tusia foi leo Roma. Le tā ua upu ia. A wā awhai tātou te ola. Tātou te ola mo le li. Pea whai e oti mo le li. O le nei pe ola pe oti tātou. O tangata lava o le li I tātou. Pe tātou te whiola pe tātou te whioti. O tātou o tangata o le li. Whether you believe it or not, whether you believe in those words or not, we are all of God. Ele mena e taun tātou mawhanawhana ai. O maia ili mata upo le nei aso. Soifua loto tele mo le atua. Soifua loto tele mo le atua. O lau wha upoponga. O tōu whanau. Ua le ai loutou tamā. Sa tua I ai loutou tina. O tōu whanau. Tau tua nā mā o tōu whaoro. Tau tua nā mā o tōu loutou tina. Oso mo vai. Ele eini a fitusi, ele eini ani ngō mea. Ia fi pengisingi. E whao ngāle la au e tawhea mai le vai. E tau le tai tawhe. Nā lule I le sami. To e au mai le sami I le mtawhanga. E whao ngā ina e whao wau ai le afi. Le wingal nā o le whaia pēo mga lafu a inga. E au mai ai le motu motu. E whao wau wina le afi o le isi aso fau. E ati afi iai a inga. Ai se ala mea le inwhao ngā le o ngā la au lea. O le o ngā la au lea o umo na sauki le vai. To e sauki le sami. E umi lona mumu. Ai le mumu. Ai malana. Walu lo tau tamā. Sa o tau wati afi iai. I mea te topo le ainga. Walu lo tau tamā. Sa o tau whisili iai. I se mea e whai mo le ainga. Tani e leo sao no atu le.. Tu le mai. O leo matua.
tai lou a inga. O le pole fo e lunga atu. O le e sa moa malatou ia. Le matou te feola. E feso soni atu i se mea fai. E te tai lou a inga. Pe tātou te ola, pe tātou te oti. O i tātou lava o le atua. Tautua nā maotou. Ia le umatu le nei aso. Ai oku kai au. O fisiri ka mai kiki e fia kusku perko inga nei ai. O le mea ngā o le mea whaolo. E se mea koe mai, e le o se mea ngai fisiri ai o tau. Fisiri o tau. Le aso tau singa o lo tau tina i le aso so ai. Ia o tau whanau, you have that responsibility for your mother. Remember your mother. When in times of troubles, your father was there. Now he is gone. It is your responsibility to look after your mother. Look after your family. Ia, pawalea, o le whamanosi. Ma le apopo inga. O te toi whamanosi atu, ia te utou whanau. Pe tātou te whiola, pe tātou te whioti. O i tātou lava o tangata o le atua. Ia, alofa mai le atua, i le nei aso. Anga le leile li. Ia o tau maua le fia, me tātou maua le fia. E le tu o atu le nei aso. E mo moli a tele lau whaftai, pe a whaono whea tunu pō. Thank you very much for coming. We now see that your life has been touched by Fuimaono. In different ways, I see the importance of in your eyes. Therefore, on behalf of our family, thank you very much for coming and enjoy together the celebration of his life. Te tuwhatase au tō au mo tātou tāpese. Whaftai tele lava mo sauninga. Whaftai ele tā leni, tō ena mai. Ua mātango whia i saunoanga. Mātango whia ia le whamamaluina, ia o le tāpo inga. O le sunga ia iona. Tasilea me ma te whina uso oi. O le whaari me o langa mka usiti. O mka usiti ale o le whaiako me o la whoke whanga isi whaiwhiau. Au ke karosia ele un whaiwhiau o aku le pā. O lana hafo ele mta usiti o kere au se loku. Ai vai, o le menga ngā mei o kako ainga ingi ki se uwhai mako oki. Se uwhai o mako loku. Au kere isau nge whenko loku. Kere isau hoi nge whenko woki. Ai o le tāua. So le o i le loku. Po le alava le lotu. O i le lotu. Se iwa ngase loku o kāpua i asakangi au kou ke o iai. Ai o i tāpua i le atua. Tautua nā ma au tau le ngā luenga. O le whai o mako o ma tau tūpulanga i ngā luenga. Pea ono whai tuan pō. Mo i la tau ele i ai. I le au ngalo o walu e whewula solo isi kangaka. Au te le mawhaialo o ainga. Tā ua lea. Tā ua lea mo o tau mai tātou uma. Ia alofa mele atua le nei vaenga o le whamoe moe. O lea tātou pese whātasi le pese e lua se lau fitu sifuru mane ono. Si le sila i le pepa le nā o tu i nā tuai i le pese. Lea piki mai o ue lunga pēr le mōr whati. Ua ta ua mai le malo. Ua mata mo fie ngā wā. Malo lane e tūmau. E fia mai.
Whai wina le sauninga, le olilisanga, le fionga ia Fuimaono, le whanua maliu I pātua toe, le a tātou a wai whatisi e tu iai, le whai wina o le tāpua inga, se o tātou tāno. Whawhtai le atua, whawhtai upu whamawhana whana, o upu whamalu si loto, ai meise foi, o lo wanganga whamawhana whana mai, ua mawhai ai ona mātou loto tene. Ngau sauni atu I le whamoe moe mo le tui nei fo o lona swa, o lona tino I le tunga mau, mātou te tālo le ali e. Se au mai alo file mu. E ngalo atu o ia. Ai vea pea maola mea na ia whai. Mātou te nau ai e tau tua la ua fio I sosiana o mātou wālauina. Pui lunga ala se e tau nuu manuia le whamoe moe I lona oli o risanga. Tumo mai ai mātou mo lo file mule atua le tamā. Le alofa sa ili o Iesu le rito e tu. Ma le maftanga whai pea ma le anganga. Iai mātou o so uma e whaavavau lava. Amen. Mai lātou e o e watuole, lātou pusi.
Fusia ile malama lama le boni sa uasola ngatetele si ufufonga ngatetele si ufufonga e ofo ofungia oe pese mai e ofo ofungia oe e lo mai e ofo ofungia oe lo matai ele mavai oia e tu no fa avava mai le amatanga e oile ngata anga le atua toluta si paia tama le alo le ngata le ona mata utia le mamwe na fasia e ofo ofo nia oe e lo ale se mai e ofo ofo nia oe e lo mai e ofo ofo nia oe lo matai sili lo suafa matawi ai vinga o se vivia enei e sili oe sili lo sua I return to you. I love you so. My sweetheart, you're so far away from me. But I return to you. Just wait for me. I drove so many miles across the sea, so far. Girl, you say to me goodbye, saying I love you won't change your mind. So please don't make me cry, 'cause I'm so hurt deeply inside. Don't say goodbye. Don't say goodbye. I'll turn the world back in time. We can try it one more time. Days and nights you're on my mind. Years of memories make me cry. I need you here by my side, so I can make it through the night.
So don't say goodbye. Don't say goodbye. I'll turn the world back in time, so we can try it one more time. Saying I love you won't change your mind, so please don't make me cry, 'cause I love you so deep inside. Days and nights you're on my mind. Years of memories make me cry. Don't make me cry. I need you here by my side, so I can make it through the night. So don't say filemu
ai satani ilona sawa o tele to ila loia o te It is well with my soul, my soul. It's really low my time, passing my matango fie o ele ali la ei o ile mama vi ia o ele tupu vi ia o ele tupu fusia ile malamalama le poni sa ua sola ngate tele siu fofonga ngate tele siu fofonga e ofo nia oe pese mai e ofo nia oe e ilo mai e ofo nia oe lo matai ele mava
tanga e oile ngata anga le atua toluta si pa ia tama le alo le ngata le ona mata utia le mamwe na fasia e ofo ofo nia oe e lo ali e mai e ofo ofo nia oe e lo mai e ofo ofo nia oe lo matai
Sa o
na mo. E tu sa ma le mana na tu fuia. A koi na loi na ai o me uma ia me ke la. Le ke visoe. Oe o le kukuno man. Oe o le ala i whaava vau o le tama. Na e manu malo i le ti ngā o le oti. Le whaava no ina le oe o le malo o le langi mo tangata whātua tua malama. Amuia e woti. Oe woti o i le ali. O le lava o fitalai mai ai le nganga. Na o lātou malo lo i a lātou ngā ruenga ti ngā. O le mea lea. O lātou i luma ai o le no whaari o le atua. O lātou au na fo i a te ia i lona malu malu i le au ma le pō. O au na fo i. O ana au na fo i lātou te au na i a te ia. Lātou te vava ai atu fo i o na fufonga. Iei fo i o lātou mua urulo na suafa. Te o tātou te tāno. Le atua sili e se. O le maliu alo walu pele o Yesu ke biso. Na whātoi lano ina ai le oti, malo na malo longa i le oli o lisanga. Na whāpa ia ina aitu unga mawotanga te pa ia. Malo na toi tū ma malu. O au mea i le ola, ma le ola atali le malo malama. Ma tō te o le atu. Ia e talia mai la mātou whāwhitai le lava o na o le nā mānu mālo i le oti ma le tūnga mau. E saunia mo i mātou mai latou umo e o mo moe i lon suafa. Ia e tāwhia i mātou i le māwhitanga whāwawau. Whātasi mai latou uma o e o losi o miela o fio i le langi. Na i whātasi ai i mātou mai o le toi tū ma le ola. O le o lo soifua pēa. Ma o lo pule au whātasi ma la ua fio. Ma le nganga pa ia. O le atua to tasi e whāwawau. E le aisa ngā taanga. Amene. Te o tātou whāmawa e atu. E le pese a le ukeu siano. Uso e to whaina oe. O asau le so po e malolo e ala o e pe amawai le po tofa foi mai le atua. O lo sili lava i mea uma e manatu iai. E leo inai o autou loto a toa ma autou mafaufau. I le poto ma le alofa o le atua ma lo nalo Yesu Keriso lo tātou ali. I le malamui o le atua le tamā ma le alo ma le nganga po ia. E ia te autou pe lava i so uma e le au noa. Amen. Alleluia, eleno upaia. Alleluia, eleno upaia. Paia.
Mako, e kāni wai e ko e whakuro waku i koi o rau koe ātana. Ange sua rau tuka tata i rau wā. Au te koi manu tā mua koko e mai rara. E kongo reo o mapu i whara kura kai au mako. Mako e sa mingo na mako kamai a Fuimaono mauia. E koi rau o mako waku reko mapu waku na maoni o sanga. E whakari ai na koe whio mai o rongani. A kuranga o ngei aso waro whaku. O moli le nganga whaku kai no koki i kai tunga. O ma kiu ke moko whai waro whilima wāre whaka moi. E iai le kao pia o ruri sau se kaimi whaa. Ke le aku sa mako kala waro whaku. Le anga le kao ki ngei aso. Ai wara waku ma le nganga wharualo. Na usunga kai kai whai ara whai ngā. Mamalu sa mua koko. Ia o lea kako mapuka talaku a au whakua. O lea tres, o le kuakusi, lua se lau iwa se pulu, Messi Road, i Mentry East. O le malu, o le Karesia Konga, o Jerusalema, e whaapsanga i kongu a Tennessee Road. Ale hall, male Karesia, e lunga o Messi Road. 290 Messi Road, Mentry East. That is where we have our reception today. Roundabout, and make your way right now. We will be there very shortly. So, time on Leyaso, Mania Kuanga, they don't yakin. Kongo Bako, Tapile Gayaso, Sanguago Balbalega. Wow, Lupe Paleia, Rafaga Paya, the Kuan, Sugar, Guina, Messi. Yeah, Cosin Kaga, Wega, Messi, Bakamega, Mesava. Kako Fategava fight. Molewa, Siai, Travel Camp. The Kako Fiatana, Molewa, Sia. One of my Lord, a few Novo. I will have Career Farolo, the Afro Kako Costa Boy, but I got a Farolo. Steak Kako Koi. Say a mile. This is for where? Is there a spade? Tell him to give us a spade, please. You have a spade? Get up. I need to help. Okay. Let me help. No. You do it first, then you leave guys.
Tuli. Ai me na ra san masi tuli. Ai me na ra san ka ba ni ka te u ai ke o sto inga ngai ko a ku. Hurry up now. Thank you. Yeah. Come. Yeah. Yeah, that's it. Good guys.
Mafukanga. Ia whanga solo kato portala. Rei kaiange rei ko ai tau mu. Ia sunga toina maronga awa. Ia mamanu foio. Ka moa poko poko sa kako mafuka re. Le whangua kango rei maenga le aku. Ia kalkong te pulu minuke. Te aksu 5 minuke. O nga whanga solo leo kako portala. O fia whakulanga foi ia alara whanga mango whanga. Ia aole se kālia su mai mar koi tau mu mai.
o le sunga toina ma le nganga whaaloalo ia e whamarulu aku. E rei se musika ia e rei fo se mai o longo kako e whai e a kako me rei aku. E re atu aku mai manu kuenga ka ni mau mai pēa te i kwai ka huu. E le sunga toina ia ma makalia lora kako por klame ala nganga whaaloalo. Ia ngā puri e kuia e puri. Ano, ito fantástico. Ya no para vos fantástico. Mas uma coisa. Le sungale kai kai o sauninga e se poiro ngā upa o ia pōra upai ngā ruenga o kako mapuka ai mai se sa noa ko pop ai ai lor ka o fiora panga solo kako portalame ai marawa kula sunga toina mar perkua ai mai se poiro o va sumbai makalamai ao o leo mai a kapenga na ranga il mangai ia wa la sunga maro o wa Boko parkua, malawa koi maranganga paloalo pe afai o kako mafuka. Parkua, pa pengai ngai reo pa umai ia, leo koi ngā ruenga. Ia, o loa mangoa kua le, te laulau le pika kua. Ia, upaya makalamaya au, ai mangai ar kako whanga solo. Ia, walilipo koi parkua ka maloa. Ia, wasau koi ka maloa le pa maranganga paloalo. Ai supaya supaya Koe mana au o whanua, whātoru, sumaya karamaya au. Nāngai o rai ama ngoa ia kua. O le kua la panga ngā sumaya. Wā kou suma, ia wa sumai kua. O kou whare kua. O ki roa whea kula a whai mea ai.
Soina. Malawa ku na usungan ko na ngalwanga. Oneanga marpapua. Tumaya kalau bawa lo. Ya, oh ya lo marpapua. Malawa pole pai ora pai ngalwanga tako bakuka tumai ala sungai le tumai ro bolo wa ngoi no kai launga tumai kai launga Ruai tumai ala wa ban pa ro Ladies Kaya mo ko le. Para wapu. Ya inisyo na ko ngarwanga. Lau pekalai na rubenga kere yai. E mawalu ngar ba ayer ngai yai ngai kala mayo au mar pa bai. Kalau waktu pada ngang farualo, dia paling maya lau kelenga lau bangan pai masui, le mau waru waru ngoi lunga iru mangai pada ngang farualo, ya pai mau mai. Ya. Mamua rumah ini. Baik. Boleh bukan kongkar tergoa awayalo. Empayar fukungo. Oleh kaya buo ala isang algoa. Wakako fasira fai foi. Inalangi makafi manso ilfua manguia. Ongar fa mamor kamar ngai ainga. Ela para upaya le kua. O mangakulea. Au liuli sau sei kulapa waku so ko wangkong. E kasi o kamau ai ngalua le eanga ko muai ka ko mafang o paia mamamalu o le afa kalolo au ke mga o le afa ngasolo ka ko por kalame o nga walo faku o fa au ngase ko le paia na o fai ngā ruenga e mai se Samoa po pop para o kwai le mananganga whanalo lau sunga fuao sa ungia se ka ko whafkai se whamangalo ia whamanguia i kau mafa o ngā alo ai le karingo sua manangang wharoa pa kai. Soyo la tu au maliba papa ie la o fio nei me aio le amatu sau ni talia ia walo matu malosi le tino sili le malosi fale nganga matu ai mantua lo maliu Yesu ala tu ai le matu talo amen amor bora ke ngor ka ko wenga se Yesu I o le ke ta polar fa ngol se vingo I
ia are mamalu ar kako su makaraku au la o mai e ka pena la ai a war ka nga sua ala nga farot kako fai bea wa fa mai o wa we for never the kuwa kamano yo ya is ia la ai kamanga fa Announcement. The minister of the former church here, Reverend Felletti, if you are here, just let me know. Raise up your hand. Felletti, please. You are most welcome to come up here. Looks like there's no one. Okay, just come around this and thank you. More
Vai de novo. Poponga mai Samoa. Pansami mane umu faul. Ai mai la poko final. Ole mele le si I upon ele po se la fai. Ya ko wono fa ko kele kako. Le kako mafkanga. Ya. Ka wo fa penak padangan valor.
be back in your arms very soon, my sweetheart. My sweetheart, you're so far away from me, but I'll return to you. I love you so. My sweetheart, you're so far away from me, but I'll return to you. Just wait for me. Just wait for me. Just wait for me.
Askulimi, the Fuimaono. Ya kualama kampana roai de lolo kako patua. E sua kala kwa au ka pega mai sa waskulimi. Ya mangai fuala au fa mangai ai le tai. Amor more. Ka mo fia fa anu me. Ole. E mo fai de mo fa. Mama, let's have a
para work o se fulu binguke yo makapu ni alo le le la ai ai mai cerca ko askulimi ako nga lue fa kasi fa mole ya kala wa awe mai sa mai malu ya mawala mo fa mole Pega sa ka mafutanga mafake e rosa au mo pele a moa ala ko wa awe ka pega sa ka mafutanga mol moli rosa ma wanga ngai da piap ya ma mai sa askulim
Mga kore wa kukai ngu mangai ar fa mo ngaya. Au le fo wa maka waku. Wa mai apale au le karingo le sua. Ina pai ara au pai ngā ruenga le. Au le pai wa sao yalo ska wa fukanga. Awara mamalu wa sa moa poko poko. Ma iai leo le ka ofi. Ora nei aso marfa moe le kungoa fai warumu. Le fala la fua fai le ngiu le kala mai o ao. Le fafia mai marsu mai o pai ora fai ngā ruanga ko kofi le kua. Ia ilu mako kar kongunga. Le wa kuka ingu mangai le so. O le kako mafukanga fōi le kua whapoe vanga e ka kauanga waku se leo ai ngarua. E whafukai ai na nge yaso mar whamoe moe. Ia ma whale au akai pa ia ma mamalu sa moa poko poko. Wa mawalunga ma au kele nge yaso. Ia kapua. O ke mga kua le au le koe au au ngangaru. E au ke a kua si foi a wai whai na kā pa ia ar kai au man mamalu ar ngaiak. O le au le koe kali ire a foi kula whanga. E au ke koe so a inga le loko lea ngai whaleongo le atinganga ma le kukolu o sanganga. Le au le koe u kufia foi le vai lenga mo o ai le kuia kua nai muli ngu mangu au sala aisia e mua ngau wha kulau i pai o le langi ma le langi kulau wha kulau foi pai ia awa maoka ai maise malai fongo a inga malako kama
o kama foi mo la ko wai wai ai le kan ko ngunga Fuimaono ngai aso o lea walangia salangi maro fisula o kuangi pikovao ainga o malai whango mamoka e fia ai le kama kausala ngā koa lau o fionga Fuimaono ngā whakasi mau waro kukusa e fia ai foi le makuali i ase fuiva e susu ai le sao ia le asio lani a le usuia foi leo le fongo i lau whakalai a walo ko mua ma whanga vaiuka e lana ka iei le ko whae le ngā makua ia sa ia ku whae o ko ia pola pui pui e le manu ia sa ka e le hapa marfua iala so po uku sa mako whae makalanga o ke mangaku o leo o langia marakia o kua o maunga e a fio ai le paia o ai sa kuala o le langia lava leo kapulaia ai mai se pongiu e fio ai ongo ma le au pepe o lako ai le foi wa langia ia makangiu le wa langia ia fungar por o le mau ka su ai sua o le mau pu o ngā whangua o langia foi o kia vai e fio ai ka pau fasinga ia ko le foa mar ka uso au lele foi o suia le fongo le lau whakalai i whareseu e alana ka ia il makua ia ka ua vea o la pui pui le mamalu le wharefiku le mawhoi kuainga e ka nganga le whakalainga ia ape nga moe manga kungaku ma le mamalu le wharefasiko ka le kongu foi o leo wala ngia ma lai fongoa wala ngia foi makau o le maoka man malai fongo e fio ai le kuia kua whanga whangofo ia pokang e fio ai le whale li le whale fio ali mo lako mapu e fio ai foi le mapu o kuia anga ia ami kunga e susu ai la ua swafa a ua usuia foi le fongo i lau whakalai o warko whaia i le makua ia le ifi pa pere mamalu kau fonga o lo fuakanga ma le mamalu ia ke oe sa le mua e iai foi ka o fiolea ua langia o le kavae o le mau ka fio ai le paia o ainga sa whengungu i vao a wā a foa man makua ia le whaoseu e susu ai lufi man sao whainga ola pui pui le mamalu ia la ua makua wa ki makangaka au le langia foi leo malai fongo ma malai kia o ke fio ai sa la koa mala sa mala ulu e fio ai la roli ia moangu kia e su ai la usuali la ka ia il mamalu far koru pola pui pui ele mamalu ia sa fakili ma upu faleo e ia lo ka ofi o le ala lea o le ngā solo au marka ape o papa o le kore kimu marka peo o ka wofi o le ngā wal saa marka ka fali o le pole kimu ma fuli le la ma ngā skoko o le masi o le moko o le soa marka ape o awolu. Wa kalofo o leo wa kua le malo, wa ku malo le fionga ia Fuimaono ngā oia. Le fionga i ngā whakasi, o le ngā whakasi o sa le masinga le kupu ka whai wha. Kalofo e leo se whakau ka ngaka o mafuai, e leo se ko wha i ngā a se whinga ngalo a inga ia. O leo o peia ka walunga o mangua. O le mua o le fukia, o le kia o le maseua. O ngā langa o pule whai kokasi. O la le kuse o ia wa mai, o ia wa vese, ka ko wha manguinga suafa o le li. Le so, ia maua pēr ma whangwhanga, wha mai se le nganga o le kua.
i le kinga whawawau ma ngō whaaro o ngana mafukanga wa ko sea. A kulanga ngai aso o te whakulo waku le paia ma le mamalu sa moa poko ai maisi lau whai ngā ruenga le kua. Le susua lau sunga kai kai susu fai le paia lau whai ngā ruenga mo ko wharkua. Le mamalu sa moa poko ngai aso. Kako sula whalau ia e ma kako whafukai le kua. Wai ui lava le wha moe moe o le wala au paia por kua le malo ka maru ngai ai. Ai vi ia le anga lei o le kua o mau leva. O vai se ngā no kako le fisira wha. A le wa kako fisira whai. I le langi ma kafi ma soi fua e ala i langa kausinga manguia. Fo i le vi inga i le. Ulanga o ngai aso o moli le nganga o whakai le sunga toina. Ai mai se lo o wa. Le lava wa longo kingo makangi le lei. Le feau fa mafanga ai mai se ki mainga ma fau kuanga. Le lava wa vea o se vai maru i finga ngalo i a ai o finga ngalo mafukia. Wa sui ai le whangongoa i le orioli ma kuai lo i maka le whangongoa. Hafi se aile, au pongi sa whaman mon mai, i lungo a inga ngei. Ai mai se ki ngā whawa wau man ngofua. Le mako kukalo. Alo whangia e le kua iau pupu inga pere ko wha. Wha fualoa soi fua. Wa le wha maripu ngā o langa kala lelei. Lau fionga toeina whakongu. Ai mai se pai o lau whai ngā ruenga le kua mo kou wharkua. Ulanga ngei aso, o mori le nganga le whawhakai pa iau sa mopo poko a inga malako kama. Ma maru le usonga ia ku moa mpule. Ku au malakau a inga le kai ma le wao fongi. Kai nganga foi sua ma le wai fongua o fo mai kulanga. I ku au malakau a sa olam sa lau mua ma le lau giu sa rua. Pa pe foi whakui ma kokor whana ulo ma kama le mungua kele. Ai ara pa io le la au ngā amakasa. O paia ka o kokor ngā o ne so. E suaku paia a inga ngarua. O le a whakaroro. Pai le ngā whakia se leo Fuimaono sa ma whai ngā le atu. O ngei atu. A kulanga ka ko whasina whainga. Pea ngō whai aku kei mo sola. O le nganga o whanga e tia. O ai Fuimaono o ke whai ka wala. Wa whama ro mai ai ma kara mai a. O kou kaimi ka ua. Ma kaimi e whao ngā aware sa iringa manguia a o leo wha lao i o kou kaimi o lo kou mangaku i whaiuso i ngai a kako moni mau kako mafuka e moni mau inga koe asu o le mako kama o ngā whapera sa mako kala o le ale wha maka whaulo inga se kala a inga lua ni ngai asu a le a mako kau mo whaiaku e kusai ma le wha moe moe o le ase mea wa au iai le wharekua mangai ai ka uia nga whaikanga ua ngai e mawalunga le paai ai ngā lua i loko kala mai o au ma su mai pa ia lau whai ngā ruenga pa pere lau sunga tuaina lau sunga le kaikai o nga o le saunginga alo mai o la mako kau whaiak o leo o fau waku le kausala ma lau whaka mari o le suinga ma longa sei ai mai se longa la ei ngā warwaka ngā ngā ngia sa wan kunga wairo sa wan kunga o mara ia wa fau waku le mamu sa ia le wa fau mai ia lau sua karsua o le mamu palangi wa u mamu kua painga o le pusa pisupo ufika iaku le konga lea le mangiki e kamari le foi o fofo mai no copa e a sau no copa le no tuma toina a marurua ko la se le kau
ia ko te sila mai kama makai te whapea ngā koe leo mi mea. Ia o le ko whanga i lau sunga toina. Mori aku lau pasese lua ape kala. Wa saungia foi malau kai e lua pusa piso. Lau sunga de whawhengai ngā kuao. I aro mai o la mako kau paiako lau whakamari rea. Kau o le suinga. Ia malonga sei ai mai se longa lai. Au o whaukuaka. E o whaukuaku male. Ama o masa i o le whawevela foi marcar pai. Lea wai ai marau sua karsua le pusa pisupo. Upi kai aku le konga lea. Lea fai wa fau mai lo ko fa. Ia o rupe lava whalele ngei ainga. Ia o lo whai maa pāwar kāna lei. O lo pasese kasi le ape kala. Wow, right in. Te wa iai maro kai o le pusa pisupu. Lau sunga Iona Latū tausi pakanga ruenga ia lau wawo le lopo le arisi ia alo mai la mako kaupaya o lau whakamari lea pou wak suinga malonga la ei le pou wak le mamsa lau sunga Iona Latū le whawela man ka pai. Mai sua kalsua. Wa iai malau sua kalsua o mang palang. O mai ang kua painga. Le foi o. O fica iaku le pangiki a kamari. Tau. Le foi o fo mai lo ko fa. Tau ko fa. Ko whanga o whaukoa. O iai maro pase se kasi rea pe kala. Tau sunga le tau si makanga ruenga. O neanga alo mai la mako kampa ya. Ia wa pau o momu aku kawal supahua e buku yaku supahua. Ia o rau whaoso leo o kōwhawaku. Iona Latū, ia rau sunga o nganga, ia alo mai. O rau whakamari leo o kōwhawaku. Lea, lea whai o kōwhawaku lea mamasa. O rau sua kalsua, o le pusa pisu. O fica iaku le konga paia lea. Wa iai foi maroko wha. Wa iai maroko pases. Oi, kai, apea ua. Wa iai foi ro pases e kasi lea pe kala.
Mori aku ilo whaos. Kasi pusu. Reverend Onayasi, much appreciated your presence with us tonight. Thank you very much for your venue, allowing us to use it. As a token of appreciation, we are just preparing a small gift for you. Monetary terms, $500. Last 2 boxes of corn pig. I hope you allow your venue for all our Samoan functions for the future. But thank you very much for allowing us to use your venue. Lawa pionga patua pa pengaina palangi taulealo. Almayo lo ko pale. Tau. Lo ko pale. Wayai manau kaka. Ora pusa pisu. Yep. Wayai manau pase seri masalau. Para kua ya tine ya no mai para ko pale mai na mai Ora farpor sunga toina ora PIC ya le ko pale le farpua le foi wayai markai o kusa pisu wayai markai o kusa ri masela kala o ire sugar pa fengai nga ya matele le ai ya fankaria ma ko mo mori le mo ka sugar pa fengai ya lau sunga ile pai lau na marolo Kana lei le uro ngai ya ya para lo lau ke kusi o se lau kala pa asai malau ka ka yo kusa pituko pa ina mo mai ka mai au pa o mai pa mo mo ngai aina ya lau kalaina ke vanga ele mama fa kama visi ai ngalua le lo mari mai mo fa pele ya olau ke kusi le lua se lau ya malau ka ka yo kusa pisu po kawa ko pai kawa ga ya waya ele yai ya ese el pungiloa ese el pung kakok olau ke kusi le lua se lau kala ya kere ai ele ole ka fu ngai ya pe wa mama fa kere ke ku ya momoria ku le lua se lau malau ka ka yo pusa pisupu ya ga foi ka le sa su mai nga ala ka mai o lu fosa la ya ya mamori mal ka ke le ai ka ba lo le ya ga ku bai le ula fa mamori le nga fa ke le ai fai lava la kleina fai mo fonga ma kanga skop sai mali wat o mang fai ka kal
Leso kawia inga. O se mei lo ngai le whaaloalo. Lo wanga le nei. Ma pele o se mako kala. Le kofa. O le kofa le are mafkanga. Tau. Pai mai a Fuimaono Iona. E whako wha mamau longa mariu. A whea ame iei konga ia ngā lofa maika. O lea kau mwhai whao ngā oma. Lea o mangatu ai. Ia ra ko wha ngā re mafkanga skop. O le kai lea po le. Tau mafkanga lea mafkanga. E koru pusa pisuk. Tau. Ga umar kai me mua. Ia. Ngā se mea ilo ngai. Ngai yasu. Mon aku il ko pase se lea. Ko se lau kala. Ia po kato mafuka mara fionga ia ayurupo. Ku makainga lea suanga po. Usai foi mo mau. Ia o le iai sa moa i le la ave iai. Ia. Ia le po fa, sau po fa. Ayurupo. Sau po fa. O ai kenga ka ko ngau beria. Ai le ngā ko o kilo mai. Ia. Ia. Le paseso ai rupo e lima se lau kala. Ia e koru foi e pusa pisu por faoso por kai. Ta fionga ia ai rupo. Pasoro ma. Ia. La vea, e foi vai se lo pepe, pafkayaku, mau polo, mau walungar karako aure, le aso sola, e ele mama fakama fisi le karisi ile, le ngei ainga, papele akau fai kau ngai, se po falo. Se po falo. Ya. Kau le mangau la vea ia ngau ko. Ia lo po pare la vea. Vea la vea sai. Nga. Ia lo po pare ngau. La vea lo rapor ngā. Ia. Hola, la se mai hola. Hola ke pusi ngā, o se pusi pisu. Ia, hola ka kai ngā. Ole, pusa pisuko. Nga, la se mai ngā la vea la. Ia, wai. Mangukia e mangingo aro kako ngofo e kako mu sa whapea o ke uia kui o kako maiai ia ui lea e kuku sa me uma o whapea lea ia o lau ke kusi le lua se lau kala ia marau ka ka e lua kusa pisupo peanga o feaku o whawhai ngō fia re aso ngei si mairo ao moa kia ia ole kamakoi ia ole mafutanga nea kamakoi popa kai le ana le nei e ena upe pai e kumaro le o sa whaka ai no au si repa e whapi ngā whongo o frangi a keo tunga mau ma warunga le wharoaro le ale mafutanga skopa iari ia o le kou pasese le kou se lau mori aku le lima pusa pisupo ma le nganga wharoaro Oi, vamos.
pakitima. Ia wale lei, ia, la faso o pea o ngolele o iai. Ia. Ia, fa mormone po ia lo, pretina ia, tine hilo, ma kai ko wangale lei. Ia ni lua se lau kāna. Ore moriaku, lua ku se pisupo. Ia, kau, o ia, mole. Ese es externa. Ok, mas esse copal, sapato. E a que vaga, olha a bom moria com o ilau. O que lá engaia ele faro ale, sunga fape engaia le. E a o po fare o po wa. É que va. É moria que va. Ora que o pusi ne ali mas ela cara. Ok. Vai. Vai ver vai cá. Ele o foi fai a anga ia ka vasa wa ko anga. Fuimaono fasopo. Ia kala ia wa mamaru ale so o ewa. Vai fuimai. Nga kule kawa fai kawa ngai. Ora ke kusi le rua se la kala. Ma le rua ku so pisu po lo ka. Wa sila ora ia ma se ko ko mai o. Mele fa malu ko kwai ave o. Fuimaono kala. Fasopo. Ya, si mele au, si mele. Ya, ako wole faso le melga. Ya, o le fesili fa mole. O ya se el pai o au fa ngaruenga. O misi ak le fa ai no ngalua. Ele yo ko el faso. Fa mole. Kau ko fesili awanga ese me pau wai fo ino le fale le ese me fai ai sili fai o mai ia amangu le ya ya wai mo ya fui bom e sapeta a kai sai ba ke ngala au o mai el pumiloa a le nganga fa kai o fa pela ia le ya o moria ku le rua se la rea ma pusa pisu po ia rua kana masa nge ai le mea sa kou vai e nge ia pa ia o kako vaina ia ko filau ia ngau o malu te kalanga ko nga ke yo mai ya sa va ku fo fa ko ko nga o fo fa ko anga le o pasi ya ko finga ya le faya pawale ka ko fa baung yo ka ko para winga o va pera de lua se la uria ko filau ya kai ya memoria de lua pu sa pisupo kala masenge ai nge ya so ka ko pa ya ia o ngā alu leo se mako whamakalanga o le awhangaka mai i
Ka ko ke aswa ku mai maru I puenga. Pa ia e o Samoa poko ai mai se au whai ngā ruenga. O le ase sila le kau ma whai ngā ai ngā rua, ma le whalkua ia whaolo ma le mo whaaro. Ngā rua awi whare o kofina nana. Wa ma o le makiwa. A le langonga ia, ia whai mea sile wa aso whapengai, le anga o leo wa kua le malo, po ku malo, le a whionga le ngafkasi. O whakai lea maso mako leo. Ia le whamai lea kua lala whaku, o whao mako leo sa mako tala malanganga whaaloa. Whakai. Okay. Longo pa ku kuila pa ia mau lungo la fa nga luenga mo se sa mo poko wa e ku la mo le pa ia mau lungo ai nga lua ai mapu nge ia loko mau maloko fikalai wa e ku la o fionga ku mau o lo fikalai ka po le mangu ko si va si o le liwa nge lava ai sa ili se kasi nga ke kulia mo fu le wala nga ke fale mau se kasi ora ka se luelo sa ai ya ini ai memang ngam mo ye aka ko ko ipure ye ka ko ai mai ka ko ipure ai ia apea que no mai le que aga ya ye ko ko yo ka kai le fa no mo ya ka pa ai apa yo leo e ka ko bai yo no ma ka ko ko mo ka ko le apa yo leo e ka lo la ka ko fa ka ta ko me ka la ko lo que apa yo lo mo ka ko ko e ko ko le se lo ka ko pe a me ka yo e ai o vai o kilo su e ko e sa pala au nga yo ya ale wa ko yo mai na lo mali mai ya o se wa ka ya lasi wa ni wali le va ka o ya ko la papel o ma ma ya kali ile ko fa ya ku le a ko le o pa pa le ni ya su por ka ko bali a o ro ka ka ku ku so fa pe ge ye ka ku mo ya le o ma ka ko le fo ko fie pe yo ka ka fa la ka ka ahora hay que ngofo o koia de nere o le kupu leo o le palo me ara o pa pa pega ai a falla o ngaro lea ya ka vai pea ke lo pa maya wa ngi wali mai ka o lasi ka mo po che yo pa se ka o e la nga ile yo le fogo ko e karsa mai ore kono karsa e ke e no ma karsa ai no me da ga ne ya ke ole fa foga ro so wa ko fule ore la u ka le ko ka ne ka ki ka lo ai bangaku e bangaku le mo fa yo ka ko malo ore ma ya ele o ke le da le o pa ure ma ko e che come che le dai per la vera ai le paga le vera per il paulo e Maria ia ku nga me se kau sa Maria mai se kau sa kau pai ka ai no se kau pa du wa kau ku te le o pa ya la o si fai o baba era o fundo ya o le ko e a le fa na ko que la ku mai ya ku o le ko sa por ver wala ka nga me ya o ko o ya na fu me la ye no ko mai fa ka ka le yes ele malu vai akule le mau lunga nge aso ya le la ma ka lo mo va pe o makai uma mai sa makau
Ai, a paua lea ke le ai. E whai asinga ukala pa a kai me le. Ia makanga pa le aunga. E le umale. Ia sa api o loko. Pa kai rep. Wai aku o il ko inga. Pa kai mo le launga. Pa kai mo le pe au pa le anganga. Sa api a linga ia so le. Ave kalinga e. Le malia kalinga i whalonga. Kai mo le wanganga pa le tauanga i lau sunga ko inga o malia kalinga i whalongo malia maka i whaai ma ngai ale launga ma le kapinganga ia ka paua leo sa ukara ai ka ngalua loko upule lea pa pe kai kele le whalongo kele ai ia nga ua ia apa ia uenga ia i se ele sa lo kalua ia na leo lo ia arua o le sae ka whai la mi maa, whai mai e whau la mi maa. Mai e whaukaga no soa. Mai a whaino e mana whoe. Whai mai e ane kala, e sula i a koe. O leo ka kuae. Whano ono moa, whai mai a wala maare kure kasi wala. E le ka a ia whawhala palamu. Ia la. Sa. Ai kau kala whai le awa, mara whaalo aro ka kawai. Maru kawe e sula whawhamaiga. Mete le laso sa mo ko ka ko ko pa pele ke ai yo sa le lei ma sa mi foi con ka ka pa pele ko le lei la kala e manga ma vai ni ala ai or ka ko ma ko lo ko ya vai ni pa ku ka ma para de fo fa or ka ma lima ka do ma e ma ku fa pa kamu kuala wilai, lana na nga sila. Ale ka kuwa yang mana nga kuala, nga nga wa ku markala. Ola fa mangya kuala ni ba ale fa mangya kuala. Ele kuala kuala usai lang ma. Ya, ka kuya. Ba ele sika kuala. Olo valor. Valor fa kuala fa kuya kuala ni. Ole wa e vai berea, fia kana wa ka ta ka mai uma. Akaloro Yusufa kuya akamana lagi. Baru kita naik kau siapa menurut sefulu kupulona ola saifa oma fa solo maile ka koma ye kai kai logo muiga kana por me ba ruga leo ka foi foi ia no soga me da pupu ka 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 se manaku no soga ka ko kalgoa ale ai aiga mai ala ko fa muianga la foi ka kulau ona la sul ne yaso yele ni pa ya ale ata wa i pe ainga au ya loi au ma ia lo ponga pa alo fa kai pilau no fa lu pega e va ya ai ko mali ko pa wonu ko ne yaso wa ai ko kuku ai nga e ai ko papa le wo kola ko fa nyanga e lo fa nga lu na pa ia le kua mai ala ko kalo ka fa yeso vai vai le yaso msaka ko kala ai ai kai eu vai o sabor tomado o asa que faz a máquina eu calma lá fora o sol para o vai Talofa kai le ai o pai siga lá por cala le leo nga ele kai ai me fai o ka ko ka kai la ko famia sao le so o lea ua kapu vai kasi ili baoka malmalai le so o le usuia o le lagi awa sa lagi ma olo fisau
O pa ia ngā wāre kua o le malo e le fionga ni ngā whakasi. O ia reika sa whē mui mau. E āle ma kua i au fuia ma sa kai le apa. Ai o pai fo ia wāle malai kia. Rea i o le wafusuaga leo wa kua le malo le leo pepe leo wa kua le malo. Āle ma kua. Ai baise le mamalu i le whalifiku. Au kalgoa foi o lea wa usuia makua le malo wala i ka sa kuala le makua mo le mapu o le pule se li mali ko la ko sa boka lea wa usuia le malo a mai kau foi o aiga mai wa luga ma o aiga kaulangi e fai kau foi le pule o fui faku lea wala ngia le so yoi leo foi o usuia ali ki useu o wale fale akua o se kala ma se mako mai kau pa wonuluga sabo paia e ia fe kalai ua le lea le kau woluga o mangua mea fio ai le amukasi le lauga amukasi malai e fai kau i sa mor malai kele malai babau o le malalai ka fugai o le malalai o le vesi a o le malalai foi o le kokoa mai ala le ku saua se paia a galega e pei o gasabor whawhengainga o paia ma sa ia o le soa wale ku o le malo ai kau o ga whapesa ma kou whapakalaga mo ni mau foi ma le whaloalo a poe muli ai o ma kou whalogo i le unu gafa ma whaia ma gafa ro kou ainga ai mako poli ma waku Fuimaono lea wa kua le malo se mako ke masangi anga ke unga whakupu mako ke masangi anga anga whakamali ala leo wa koe moli mau sa moe le so ia o kou ke unga ma o kou whalolonga leo o kou whalolo wale au whakaluenga le kua le suako le sugar kai sugar ko iga whakok ai ar kausim kaga web ai ar fa femaiga malaka mai sa mo malau foi ga ruega la sila le kua la ko fa lolo nge yasu pa wale ole ba ko kala pe o ko foi a ko le foi sa mo se o ba ko fa kai o io ko wai na fie pe o ye nge yasu mo fa lolo ga fa ko kumbo le kua me o fa nga mawinga ai alo mau ia Samoa lea o lea we si le baua ia u whaaro loga kau kumpu kau kamalei Fuimaono e le kau vivi yaku tako kakou o kamba o le malamalama au le mako kala alofa le kua whamuia le ainga whamuia i kuraga o aso kongi sao lo whengai mo lo kou ainga ia maise lo kou au ma fola e pengo whakingi le nge yasu na foi se mako fam kalaga le fawia o le wai ngalier fale sra fai fale sra le foi o kofu a balebo fale kagalo ya opo aisia upu ai go ko kala ya po e lo ale kupu ya ke uma fa kupu e lo ale kamali ya nga fa kamali mamalo le fie le yaso ya ele ngalo le Fuimaono le o malo lo ua le loa kei e whalopolunga po ai se si ali mau ke o ma whea mea aua e a mako o ma le Fuimaono lea e ai se mea ka ke muki vai per kala kusi a o makai e iai ko filau te leke e sa ua ma iai e ai se mea maua ngā ka kupe alu me i o la iai e a lofa le kua le ka ko maputaga pa munguia le kua le pa ia lo ko waiga ke yaso malau sauaga malelega Fuimaono e a foi malia lo ka ko mu ia whalolonga o le mako kala lea o seu favor le mako va a lava foi le mako koko e pe un ka ko fei loa ke yaso pa malo fukalai le buenga a kongo lea ua se keu mi seu la kila ma pa pro ko anima ma kau hoi markoa
Ia re poi o lau whai ngā ruenga lea. Wa e vanga vanganga whakula whare au kainga poi o lau whai ngā ruenga poi o le. Pai se mamaru sa mo pōko. Ma iai roro ka o whina ka mai e kasia pe o lea upa. Mo whapelea. Ia, wa uma mea mawhana aruaku mea mama. Ia, le whai fonga leo lau wanganga whakalai e kou se lau ka la. Ia, o finau, ia, le se lau ka la lea pai poine. Le whamanguyanga, le ko whai lau whio. Ia, se lau foi la mea, ia, o lauri. Ia, o le whai fonga ngai se lau ka la. Kai se lau uma. Ia, o ngā alu leo se mako whakalanga o le whakalanga ka mai. Pa ia rau whai ngā ruenga. Ia lami maana pa ia o roko o mamana. A whai o le a kuama le fua makala le whiri ri ringa i ati. Wha mamana mai a ao anga le rei o le aku. Maua roko so fua manguia. A wāro ko wala awinga le kausinga o ko winge. Wa ko kero ki a ko ngoi e ngofo mai. E reise e a mamoa le maro e o. E whāma mau. Maro si le whāra kingo. Ai vai le whāre anga. Ia foi e koi foi. A ore so man ka ko whāma mo. Ia. Ia i loka le kongunga. Ia le a lafo aku lau songa te tai. E whai fo mai. Ai whai mai le ka kore. E sau wanga ia matako ka longo kako ka ape ai la ia lea. Pangu kere inga nga ia so sa mo poko. Ia e mai se pai ala ufai ngā rea. Whato i fua ia. Alo. Kai. Le. Era po Fuimaono. Se me segei tangi falo dai lo lama ya fa kai de la fa o me ayo pasa ai salo leo eu fol e talai pe un bom mai fai masui o mato uma. Se foi uma malu leu balau dia o ma fai o no mai mo le mo wina le aso leus ina vai le fai ngo fia ne as ai fafta ile tua i lo nanga o ma fai ai o no fai ngo fia me atatu te fai o no le anga le o le tua o na o mai le mafa na fan fai em sui o le fai nga duenga to e moliatu whafteiteli, whai fwoi msui o ainga, moli whafteiteli i pa ia o, mani mamalu o Samoa ua o fia, o no loutou mana tuani, i le au au na whatau waa, a o leuso, sa au tau mafuta i mafutanga i sese, sa ngalue fo i tonu, whalapo tonga i sese, e au lewa umona, whai atu tina, o mo fwoi o na watu sitala a mātou ainga, a iai so na whaale tonu. Ia luia maia. A iai ni mea lei. Talo si e ola ise isi. Ia lofa le atua ia manuia o tau. Ia manuia foi le nei aso se o tātou tūlai whatas. E le lei mea o ma ua iai Yesu.
Aftai tele le atua. Ina wai anga le lei mai e au mai le lao sa matu te talo atuai. Ina ia saonga le mūto e saoninga o le tamā a o lau au onga. Whaafetai foi le li I le awanoa ua mātou saafi ai I le olana e au mai. Ma fōa I mai mo I mātou. Mātou te ngā lulue. Ma ola ina le o langa nei. Peitai ua mapu atu I o ao. Mātou te manatua pēr whaolo ma le whanau. Le li se I e alofa I le tina. Whamai se ma whamawhana whana ina. I teimi e le taunga mā lia I le ola. Ma teimi e mō mi ai le whesoa soan. Mātou te walau fo I le li o le a tāpele nei mamana. Tālo le atuai. Se e te tai manuia I lo lātou soifua ma lo mātou ola. Se e te tai ai lātou I ala uma. E uia. Ina ia saonga le mū I mea ua nonofo ai. Mātou te walau foi le ali I lātou na malanga mai. Se e whalao lao I lunga o le ea. I lunga o le ala. I lo lātou toi fo I atu. Ai mana tua pēr ma le alofa le ali Nei o mātou a inga tangi mai ala. Ia iai lo wanga le lei. Ma se e wha se ma wha mawhana whanaina. Mātou tālo le ali o mea uma ua mātou whai ala nei asa. A watu I a te oe e whai mauvi inga. O sāwhia whinga fōi o mātou tū maanga no. Mātou te ilonga ai ile lalo langi. Whawhitai le atua. Aia e fōi mai ia I mātou le iloa. E iloa atu ai la ua fio. Ia mātou sāwhia whinga matū maanga ua mātou wolai. Ia tō mai ai mātou ma lo ularolangi. Le manuia ma le file mua la ua fio le atua le tamā. Le alofa sa ili o keriso o lo mātou walito e tū. Ma le mawhitanga whai pēr ma le nganga. Ia iai mātou o so uma e whāwawau lava. Tu o ane whamanuia mai o Wain whaman wina stonu e han whaman mōlu nei aso. Hip hip. Hip hip. Hip hip. Ia man wia lava. Tā peata.